mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ratu karua, isa era gone moni bau yalomatua. Kua sa timana lena yara malua, isa buna. Na gauna ikarua. Isa ira gone mo ni bau yalomatua. Ua soti mana leina yara malua i Sabuna. Na gauna de na qai tini ka rusa. Na noqu ilalama me bau vakau mai na kau. Vei ira na rasi ni rokui delai na cau. Noqu na rarawa ni ko sa biuti au, lei noqu itau. E vinaka cake meu mai gaukau. U lako Viti se lei na noda vanua, ira tu karua. Isa ira gone mo ni bau yalomatua. Ua soti mana leina yara malua i Sabuna. Na gauna de na qai tini ka rusa. Noqu sere au sa kerea me tini kua na eight. Mo cewa i siki lei ni na ivacini. Na noda ruaqa lei na waqa bilibili sariki. Waqa kei Viti divi kei Kwarasai. Waqa na waqa bilibili, daru dui sucu ya mai vei Lela Seruvakula. Ratou mai tomana tiko kina veivakamarautaki vei keda. Ni sa bula vinaka na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ra gone. Vinaka saka vakalevu na noda mai veitokani vata tale ena yakavi ni siga Tusiti edaidai, San Francisco, Amerika. Sa sivi toka vei keda na 3 ena 10 na miniti. Sivi ga na 3 ya sa vakadeitaka vei keda na veiwekani lomani ni da sa na soko tu yani vakamalua ena noda gauna vakarautaki ena Radio Bula Duavata ka na qai lai cava ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Mai noda vanua lomani o Viti, duidui na itavi vakayacori tiko na gauna oqo. So sa qai katalau, so sa vakarau vakasigalevu, so sema tiko mai nodra valenivolavola, veitabana ni matanitu, veikabani, ena loma ni tolili vakaitaukei, tolili saumi, ena loma ni basi beka. O sarasara tiko mai kina ena live ena Radio Bula Duavata page. Yalo vinaka sara na nodatou veikilai rawa ga na yakavi vinaka nikua. Dua ga na like, qai wasea tu yani na nodatou veitokani me yacova tu yani na 7 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi. Da sa na liu mada ga na rogo, da na qai tomana tu yani na noda veivakamarautaki me yacova sara tu yani na 7 na kaloko. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Sa i koya oqo na noda irogo ena bogi nikua. Na kauwai levu sa i koya na sau levu ni bula. Leqa tiko na veiqaravi vo vuniwai. Mera kauwaitaki tiko na lewe ni vanua. E tukuna na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji ka kovana taumada ni baqe ni lavo maroroi ko Savenaca Narube ni na nodra na lewe ni vanua na isamu ni dawa kevaka e tubu na veika vakailavo ni vuravura se ena noda vanua. Tukuna ko Narube ni a vakaraitaka na turaga na Prime Minister kei iratou na nona ivukevuke ni na vakarorogo na matanitu ena bose oqo. E vakabibitaka ko Narube ni kevaka e sa na vakarorogo dina na matanitu, na veika e rogoci mai vei ira na lewe ni vanua sa i koya na tubu ni sau ni bula. E a vakaraitaka e nanoa ni na tubu tiko na isau ni bula baleta na tubu ni sau e tara tiko na noda vuravura. Tukuna ko Narube ni dodonu me laurai e dua na kena iwali me caka. E kuria ko Narube ni tiko e dua na sala me rau na wasea kina na icolacola ni sau na dauvolivoli kei ira na daubisinisi. E wasea tale tiko ga na kovana ni baqe ni lavo maroroi ena noda vanua ko Arif Ali na bolebole ni noda tuvaki vakailavo ena gauna oqo. Era tiki tale tiko ga ni bose oqo na kovana vakacegu ni baqe ni lavo maroroi ena noda vanua ena vuku ni veivosakitaki tiko na ituvaki ni bula vakailavo kei na lawa tu ni veika vakailavo ni veisiga ni mataka ka vakayacori ena siga nanoa. Era butuka tiko mai na noda vanua na siga Tusiti ni macawa ka tu mai na imatai ni gauna na raluve mai Denmark ko Mary Elizabeth kei ira na ivakalesilesi ni matanitu ko Denmark. Ena salavata tiko mai kei na raluve na minisita ni veivakatorocaketaki mai kea ko Dan Jorgensen. E salavata tiko mai ena veisiko oqo na mata mai na United Nations Population Fund, na vunivola levu ni United Nations ka vunilewa ni UNFPA ko Dr Natalia Kanem. Na inaki ni veisiko oqo sai koya na nona mai sota kei na ivakalesilesi ni matanitu ena kena mai veitalanoataki na veika bibi eso me baleta na noda vanua kei na Pasifika. Na veisiko ena vakarautaki kina ena kena vaqaqacotaki na veiwekani ni matanitu e rua kei na kena vakatorocaketaki ka vakabibi na draki veisau kei na nodra vakaukauwataki na marama kei ira na goneyalewa me baleta na tiko bulabula kei na kila ka. Na raluve e dua ka dau tutaka ka taleitaka me baleta na bulabula ni yago tautauvata ni tagane se na yalewa kei na nodra vakaukauwataki na marama kei na goneyalewa. Era na tadu taumada ki Vanuatu na raluve mai Denmark ni bera ni ra na qai butuka tiko mai na noda vanua ka gole sara ki na ilakolako vakamarama oqo ki Ositerelia. Oqo e gauna vinaka meda na veitalanoataka kina kei ira na luveda na gaunisala ki na vuli torocake, me rawa ni ra tuvana kina na nodra ituvatuva ni vuli cava mera na taura ni ra sa cabeta na vuli torocake. E vakabauta na Dean ni College of Humanities and Education mai na FNU ko Dr Victor Alasa ni parokaramu vei ira na gonevuli ena primary oqo e dua na gaunisala ni kena vakatavulici vei ira na parokaramu ka ra taurivaki ena univesiti kei na kena veiqaravi. Na kena vunautaki na veiqaravi ni vuli e vakayacora na univesiti ena vakatekivu tiko ena 30 na primary school e Suva, Lautoka kei Labasa ena ika24 ni siga ni vula oqo, me yacova yani na ika28 ni siga vei ira na kalasi vitu kei na kalasi walu. Marautaki vakalevu na vakasama oqo, tukuna ko Dr Alasa ni parokaramu oqo ena vakarautaka e dua na sala ena kena veisemati vinaka na ka ni vuli kei na ni vuli torocake. E kaya tale ko Dr Alasa ni namaka me dua na ka vakaitamera na isau ni taro kei na vakasama vinaka mai vei ira na gonevuli era vakaitavi tiko ena soqoni oqo. E tukuna na outreach manager ko Vishal Lal ni vuli oqo ena vakotora donu na gaunisala mera muria na gone ena nodra digitaka na gaunisala cava ni vuli mera muria me rawati kina na veika era gadrevi mera rawata. Kevaka eda na sega ni vakadabera vakadodonu na noda veiliutaki, ena sega ni donu rawa e dua na ka eda dau vakayacora. Oqori na nodra itukutuku mai vua na chairman ni komiti ka vakadikeva na noda veika vakailavo, na Fiscal Review Committee, ko Richard Naidu, ena bose levu ni National Economic Summit e Suva nikua. Kaya ko Naidu ni na sega ni rawa ni da namaka me veisau na ituvatuva ena veigauna kece e veisau kina na matanitu. Kaya ko Richard Naidu ni gadrevi me dua na ilawalawa cakacaka me kila vakavinaka na veika vakalawa e yalani kina na bolebole ni vakatulewa liu kei na digidigi vakalawa me vakavinakataki cake kina na vakatulewa. E tukuna ko Naidu ni sega tiko ni matata na lawa tu kei na vanua e tu kina na matanitu kei na veika era rawata kei na cava me na tuvalaka tale. E tukuna ni gadrevi me cakacakataki na veika ena palimedi ka kuria ni sega ni rawa ni da vakatara me da veisautaka tiko na lawa tu ni veiqaravi ena gauna e veisau kina na matanitu. E sa ka ni marau ki na Fijian Broadcasting Corporation me tukuna ni sa vunilewa vou ni FBC ko Tarun Patel. E sega ni ka vou vei Patel na cakacaka ena tabana oqo. E a taura tu ko Patel na itutu vakavunilewa ni Fiji Television Limited ni bera ni ra mai vakacegu ena itutu oqo ena 2014. Tukuna na board mai na FBC ni tiko vei Patel na kila ni cakacaka me vakatekivu mai na 1991, ka na rawa ni tuvalaka vakatorocaketaka na kabani oqo me rawati kina na veika e kacivi kina ki na kabani oqo. Eratou vakabauta na lewe ni board ni FBC ni na kauta mai ko Patel na kabani oqo ena dua tale na ivakatagedegede ni veiqaravi. E sa kauwai sara tiko vakalevu na vunivola tudei vakatawa ni tabacakacaka ni vuli ko Timoci Bure ena vuku ni nodra itovo na gonevuli ka ra vodo tiko ena basi ena gauna ni qito ni zone meets. E sa biu e dua na ivakaro ki vei ira kece na koronivuli ni na sega ni tauri vakamamada na itovo vaka oqo ena veigauna mai muri, ka na vakayacori na ivalavala e gadrevi kevaka era na kunei ni ra caka cala na gonevuli ena basi ka vakaleqa na nodra taqomaki na pasidia tale eso. E vakadreta ko Bure ni na gadrevi na nodra tauri vakabibi na koronivuli na ivakaro oqo ka me ra na vosa tiko ki vei ira na gonevuli kevaka era na gole ki na dua na ilakolako vakavuli se ki na qito. E kuria ni na gadrevi me ra na salavata tiko na qasenivuli kei ira na gonevuli ena kena vakayagataki na basi me sala ni veitosoyaki ki na dua na vanua ni vuli se ki na vanua ni qito. E sa vakaroti kevaka ena laurai na itovo vaka oqo ki vei ira na gonevuli ena loma ni basi, e sa na tauri na kalawa e donu e dodonu me na tauri me vakavulici kina na leqa oqo. E sa kerei tiko na itubutubu kei na dauniveisusu me ra cakacaka vata kei ira na koronivuli kei ira na minisitiri ni vuli ena kena valuti na itovo oqo. E sa nuinui tiko na minisitiri ni ra na ciqoma na veikoronivuli era vakaitavi ena Coke Games na itukutuku oqo ka ra na okata me dua na itukutuku bibi. E tukuna na vunivola ni soqosoqo vakapolitiki ena Fiji First ko Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sega na betena na bose ni National Economic Summit kevaka e sega ni sotava na veika era sotava tiko. E tukuna ko Sayed-Khaiyum ni sega ni ra lewe vica ga na tiko e Suva ka ra tiko ena bose oqo ka ra sega ni vosa vei ira tale eso. Kaya na vuniwai ni dauniveisele ni orthopedic surgeon ko Dr Eddie McCaig ni qaravi ni tabana ni bula e Viti e sa tu sara ga kei na dua na ituvaki ca. E vakaraitaka oqo o McCaig nikua ena bose ni National Economic ka vakayacori tiko e Suva. Ia qai kuria ni sega ni dua na tabana ni bula e vuravura ena rawa ni qaravi ira vinaka na kena lewe ni vanua. Ena kena sega ni rawa ni cakacakataki, e kaya ko McCaig ni sega ni dodonu me cakava na matanitu na ka e sega ni rawa. E kuria ni na gadrevi me na maroroi na noda nasi ka ra gole tiko ki vanua tani baleta na isau kei na vinaka ni vanua ni veiqaravi. E tukuna e dua na vuniwai ni se sotava tiko ko Viti eso na bolebole ena veiqaravi ni tabana ni bula. E tukuna ko Dr Sen ni na rawa ki vei ira na qarava na vuniwai vakaitaukei eso na vuli ena noda veiyanuyanu ka vaka kina na noda veikorokoro. Ni sa bula vinaka tale mai ki na qito. Ena rairai ena vakaruataka ko Kesaia Boletaka Nakadavu mai na koronivuli na Mahatma Gandhi Memorial High School na nona mai taura tale na metali koula ni 100 na mita ena Coca-Cola Games ni yabaki oqo. E mai biuta toka ko Boletaka Nakadavu e dua na ivola itukutuku ena yabaki sa oti me baleta na nona koronivuli ko MGM. Ia ena yabaki oqo ena rairai me na cakacaka vakaukauwa kevaka ena gadreva me nona tale na metali koula ni 100 na mita ena yabaki oqo. E sa tu vakarau tale tu ga ko Niv Kumar ena sotasota ni Coke Games ena macawa mai oqo. Ena taura na itutu ni wing ni timi ni Queensland Reds na goneyalewa daucici taumada ena koronivuli na Saint Joseph Secondary School ko Heleina Young ena nodrau na sota kei na Fijian Drua ena West Club ena Siga Tabu sara ga oqo. Eratou na yadua na isa ni wing ko Young kei Ivania Wong, ka na fullback ko Renee Nona. Erau na sota tiko na Reds kei na Fijian Drua ena Skyfleet Stadium, ka ra na qito taumada tiko na under 14 kei na under 16 ni BJ Rugby Union ni bera na sota ni Super W. Ena tomani tale na macawa oqo na rara na Prince Charles Park mai Nadi ena nodra na sotasota na ANZ Marama Championship. Ni laurai na ituvatuva ni poidi sa mai liu tiko na timi ni Navosa ena 15 na poidi. Rau mai rawata tiko na timi e rua, Yasawa kei Namosi, e 13 na poidi. Ka rau rawata vakayarua na qaqa ka dua na tai. Ia, e wasei rau toka na ka e vakatokai na points difference. Ko Suva na jabeni ni yabaki sa oti, e dabe tiko ena ikava ni tutu ena 10 na poidi. Ni oti e rua na nodratou qaqa ka ratou mai druka vei Navosa ena kai 25 kei 17. E rau mai yadua na qaqa ka yarua na tai na timi ni Nadi kei Nadroga, ka rau dabe tiko ena ikalima kei na ikaono ni tutu. Ka rau toka sara yani ena boto ni tuitui na timi ni Tailevu kei Rewa, ka rau se bera ni rawata e dua na qaqa. Ki na under 19, na timi ni Yasawa e sa toso cake ki na ikarua ni tutu ena 14 na poidi, ka dabe tiko na timi ni Nadi ena imatai ni tutu ena 15 na poidi. Dabe tiko na timi ni Suva ena ikatolu ni tutu ena 13 na poidi, ka dabe tiko ko Nadroga ena ikava ni tutu ena 7 na poidi. Era sa mai yadua oti na qaqa na timi ni Tailevu kei Navosa, ka rau dabe tiko na ikalima kei na ikaono ni tutu. Namosi kei Rewa e rau se bera ni qaqa ena dua na qito. E mai dua na nodrau qito ni vakatakata na Dominion Brothers kei na Fiji Airways Fijiana Sevens ena siga nanoa, ena vuku ga ni vakavakarau ki na sotasota ni Toulouse Sevens ena vula mai oqo. E tukuna na dauniveivakatavulici ni Fijiana Sevens ko Saiasi Fuli, na bibi ni nodratou mai qito kei na Dominion Brothers sa i koya me ratou mai yayanitaka ga eso na goneyalewa eso na vanua e sukusukura tiko ena nodratou qito. E tukuna tiko ko Ana Naimasi ni ratou vakanamata tale tiko ga ena qualification ki na Olympic Games. Era sa vakavakarau tiko na Fiji Pearls ki na sotasota ni Pacific Oars Sports Series. Eratou sa na vakavakarau tiko na Fiji Pearls me ratou na vakaraitaka na iwalewale ni qito eratou dau kilai kina, ka me ratou na tekivutaka na sotasota oqo ena dua na ivakatagedegede vinaka sara ena sotasota oqo. Eratou sa vakarau vinaka me ratou na sota kei na timi ni Malawi, ka ratou tiko ena ikaono ni tutu ena noda vuravura. Eratou na sota kei na timi ni Samoa na ikarua ni nodratou qito vakatobu ni bera ni ratou sota kei Papua New Guinea ena iotioti ni nodratou qito vakatobu. Na timi mai Aferika oqo eratou sa okati mai ki na sotasota oqo, ka namaki tiko me ratou na laveta cake na ivakarau ni qito ena sotasota oqo. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa oqo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qavokavoka. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Da rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, lutu sobu tu vakamalua vei keda na yakavi dina sara na qaqa ni sere oya mai vua na turaga na iliuliu ni Caunimana e Uluinaviriviri, Josefa Levu, vei keda ena yakavi ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata. Vo toka vei keda e 27 na miniti me 4 na kaloko. Da vakavinavinaka da sa rogoca rawa na irogo ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale na vakabula, vakasavu tiko yani vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Da na qai veinanumi ena sere ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Cala tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na parokaramu saumi ni sau me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vo toka e 23 miniti me 4 na kaloko. Levu sara era sa kerekere tiko mai ni se bera ni da rogoca na irogo, de na rairai yaga me da na vakabula mada veiwekani era sa sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata, nomuni itokani Peceli Nanovo. Bula, bula vinaka tale vei Waisea Busanti, vinaka saka vakalevu na dou sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Rau vakarorogo tiko mai vata kei na nona Aunty Lesi mai Savusavu, Amusadege. Dina, dina, dina. Elei, da na sere tale ga me nanumi kina o Pita Golea. E vakarorogo sara tiko mai na yanuyanu vakaturaga mai Batiki, mai vei iratou na turaga marama Naitaba, na loma ni yasana vakaturaga Lomaiviti, ni sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani Pita Golea ena yakavi vinaka nikua. Sa nanumi kemuni vakabibi tu mai o Waisea, mai Savusavu, ena parataisi Vunitai kei Viti ya. Ena yakavi vinaka nikua. Weka Emosi Nasivi, ni sa bula vinaka. Vakatalega kina vei Jona Bogiono, dua na sere me nanumi kina o ratou na lewe ni matasiga Saika, mai Vaileka, Rakiraki mai Ra. Dou sa bula vinaka na turaga marama Weka ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Elesi Wong, dua na sere me nanumi kina na matavuvale na Tui Kaba, e. Na itikotiko vei kedra na turaga Tui Kaba mai na koro vakaturaga mai Kabariki, Nabukelevu mai Kadavu, mo bula. Ena kena valelevu tale ga mai Valesasa. Mo bula na turaga Tui Nabukelevu ena matayavi ni Davu. Cauravou toka na cavu tavioka me vakarau lili. Sa dina. Bisinisi tavioka toka. Kedratou na vuvale levu. Nodra itikotiko na Tui Kaba. Vinaka Miss Elesi Wong, loma tale tu ga ni vakabibi na nomuni koro naba dua beka se naba rua mai Toga, mai Rewa ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani vei marama kai Latileta Daveta, sega ni guilecavi tale ga kina vei Aunty Sandy beka, kevaka e donu. Thank you, Aunty Sandy, for tuning in this afternoon. Vinaka kai na dau sureti Aunty Sandy tu me drau sema vata tu mai ena bei ena veiyakavi taucoko sara. Vakatalega kina vei Akosita Matiavi, mo bula vinaka, bula vinaka Bubu. Vakanuinui vinaka tale ga na itikotiko vakaturaga mai Raurote. Mo bula vinaka na turaga Tui Namuana. Kemudou taucoko sara na tutu kei na bubu na matayavi Davu. Vinaka Bubu Akosita Matiavi na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga mataqali Sakiusa Rokotakala, na matavuvale levu na Rokotakala, vakanuinui vinaka tale ga ni vei Nau ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei iratou taucoko sara na gone vale, eratou tale ga na makubumuni ena veivanua duidui eso ratou sa veiqaravi tu kina veiyasai Viti. Au qai loloma yani vakabibi vua na noqu turaga mataqali Marika, kila ni sa lai marautaka voli tale na nomudou lai sota tale vakavuvale ena vica na siga sa oti. Ena sega ga ni soro na Waimanukui, mataqali Marika. Ia sa cegu toka mada ga vakalailai, e. Vakanuinui vinaka vei Nasi Iva Kunatani Batibasaga, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai, vakatalega kina mai Brisbane mai Australia. Vinaka Serupepe Lavitu, nomuni sema toka mai kina, vakabauta ni makare sese sara tu ga na nodatou veitokani. Brother Simeli Bola, baci dua na vanua baci tataga voli kina na noqu brother ga e Santa Rosa. Vakanuinui vinaka tiko yatu. Sega ni guilecavi tale ga na vakanuinui vinaka vei marama Bulou Naita, Radini Toga Bakalevu. Au sa vakanuinui vinaka yani vakalevu vei na nomuni turaga Mister Bakalevu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na sureti iratou mada na matailawalawa, dau kilai levu mai Sydney mai Australia. Dau rogo vakitoka mai na 90, ratou dau live band na matailawalawa oqo na kabani, e. Vica na yaca rogo da dau kila vinaka. Ray Fugawai kei iratou na nona matailawalawa oqo, e, da rogoca mada yani. Au nakita lo voli. Mo kua ni rarawa, mo marau tu ga ena veigauna, e. Bula vinaka Koroiwasa ena wavu levu e Suva, dou bula vinaka na gangs taucoko. E, sa ratou na gangs ni Steve Doa, e. Sega ni macala o Finau se tiko qori, brother Inia, brother Sivo. O Matu. Ratu Jone Damudamu. Ei, dou bula, e? Isoqosoqo kei na kena vakailesilesi. Sa i Joe Navoti na kena peresitedi. Adi Gauna kena icavuti, keimami kila tu. Kena itaukei na turaga Ratu. Sega wale ga ni peresitedi, kilai tale ga ni ra jabeni. Gunu yaqona kei na kena beleti. Ilesilesi vou me ra sa na biuti keimami. Beleti ya me kua ni kau me laki valataki. Sega ni valu rawarawa. Tu vakatagane, rara ni qito, vekua ni lave. Mo dei tu vakaveiluaci, Tevita mai Navukailagi Sele. Sega ni kua ni moce ena motu ei. Levu ni mateni era sa dui vakila. Ratu Epeli na irai yanuyanu turaga. Sa dredre ni yava, laki nona motoka. Qiqi sobu, Rose Taka. Moto ei e bau luvaci, sega vakadua ni se bau sotavi. Jina mai Navukailagi. Pita mai Mocelau, rau a vodo vata ga. Kei ni a rau qai luvaca nona motoka. E bau lua ko Navi, tarau sese me lai sigani. Ai tomo vakaturaga mai Qarani. Bau dua na beleti, vou mai vagadaci e bau rawata. Qai kunei ni nodra beleti na marama. Sasaga tu o Kele, me kauta nona motoka. Levu ni mateni. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na beleti mai Wellington. Me kuakua sara ni dua me laki tovolea, e. O Sikeli vata kei so na nona mata ilawalawa, biu tu na motoka ratou dro. E dua tale na turaga naita qai qiriti ga o Na me mai draivataki koya yani. Au sa vaka qo sa qai so na ilala vakadomobula. O ratou na gang ni Watersiders. E a na sere e biuta vata turaga naita Kitioni Vunisasari. O ratou nanumi tiko yani kina o ratou na lewe ni kalavo na Watersiders mai Wellington, mai na koro turaga kei Niusiladi ena yakavi vinaka nikua. Ka e ulutaga tiko ni sere oya, na Vakavalagunu mai Wellington. Koya taucoko, rogoca na italanoa ya. Koya taucoko dau gole na ba ya. Koya e dro, koya e lua, koya e sigani tale nona itarusese me dara tale na siga tarava, koya e noka. Sa vaka ga qo. Ia, ya na nodratou defend taka vakavinaka tu na nodratou turf. O ratou na gang ni Waterside. Sa vakabula tu yani vei kemudou taucoko sara na yakavi vinaka nikua. Qai cavuti toka e muri. E rua rau doli tu wale tu ga ena vuku wale ga ni lasa. Qo raica ga na itaba, kila dua sara ga vei rau o Karua Te. Vakabula tu yani vei Karua Te Gucake. Vinaka saka vakalevu na veitomani tu mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Kemudou sa drakai sara ga wace kini kemunu tu ko vuravura ena veigauna taucoko sara. Ia, na gauna na Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda 8 na miniti me 4 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Me vaka na kena ivakarau, dau tiko kina o registered nurse Bals Rosei, o marama kai ena sigi tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia, eda sa na taura ga e dua na iulutaga me na taura toka yani na gauna oya. Ka da na veiwaseitaka ga vakalekaleka oya e dua na mate. Da dau vakila vakalevu oya na kena dau mate mai e dua na yasa ni yagoda, se mate taucoko sara na yagoda. Ka dau kilai tu ena yacana vakavalagi oya na stroke, e. Da na veitalanoataka ga yani na cava sara mada e so na ivakatakilakila ni sa na vakarau yacovi dua na tamata tabu saka yani, oya na stroke, kei na veika e veitaravi yani. Au vakasokumuna ga mai ena nodra italanoa e so, sa tauvi ira, so era, se ra bula vinaka sara ga mai kina kei na so na vuniwai lelevu e Merika ena nodra italanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qai namaka toka mai ya, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Raica, au cavuta ga ni sema tiko mai Wellington o Karua. Sa vakaraitaka sara mai qo meu sa lai tovolea mada na beleti mai na koro turaga levu kei Niusiladi. Karua, sa rauti kemudou toka ga mo dou qai valata kina toka. Rogoca mada na kena italanoa, sa vaka ta sa mai rere wale toka yani na rogoca, e. So e sigani nona itaurusese, so e qirita tale o watina me lako mai, so sa moce ga e vanua mai. Kemudou sa qai so lawalawa vakarerevaki. O ratou a lawalawa mai Wellington, e. Ia sa vakavinavinakataka tale ga tiko ga na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dou bula mai na Uluvatu ena valenibula rogo, na Saint Giles Psychiatric Hospital. Bula vinaka, Iva Kunatani Batibasaga, ni bula vinaka na radini levu ni Barefoot Bar mai na nodatou yasayasa. Vakanuinui vinaka vei ira na marama nasi ena female ward. Bula vinaka nasi Olivia, vakatalega kina vei Losena. Bula vinaka Mereseini, Makereta, Luisa Dokonivalu, Luisa Masi kei Miss Batibasaga. Vakanuinui vinaka vei ira na gonevuli. Au kila sa baci vakavakarau tu na nodratou kuila na gone yalewa mai Delainamoli me ratou na lai kailavaki yani ena Caux Games. Era sa levu sara tiko kina na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka tale ga vei na itati na ipe, bula vinaka, me dua na sere me nanumi kina o marama naita, Teli Fortress, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Marama qo dau laurai ga vakalevu na Reggae Bar. Ni bula vinaka marama naita Teli, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei marama Yanu, Seni Laga Kalibiu, malo, malo, vinaka saka vakalevu veitokani ena yakavi ni siga vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua na matasere qo vei keda qo na Domo ni Savu, e. Ni bula vinaka mai Raiwai kei Raiwaqa. Qo na italanoa ni Rosi Alivoli. Bula vinaka Mesake Talaboko, noqu weka. Poti Vale, draki vinaka tu mai Lautoka, ciri vakayawa sara tu na vakanananu. Ciri beka i vei, Bekana. Se i Suva beka, e. Bula Mes. Cakobau, me vakayaca ki na noqu rawarawa. Oqori na noqu ibole, au dau sakitaka tale ga. Koronivuli levu kei Misiada Koto Vakababa. Gone ni veiyasana era vakarautaki. Seravuli e kea nodra itikotiko noqu gone turaga Koto Vakamatau. Taukei Vunivivi, au mai bolea me cola na kena sau. Nomuni vosa au vakarorogo koi au. Au na masulaka mo ni kalougata ka bula marau. Dua na ucuna sa i Verata Wailevu. Koto e mataqu, qori na nona wavu levu. Yasaqu i mawi, sa i Vunimono vata kei Nadali. Rara ni waqavuka e davo mai ucuna. Na noqu isakisaki, rara ni waqavuka e davo mai ucuna. Na noqu isakisaki. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sega. Io, sa dina sara, so sa buawa tiko vei ira na vuravura ena yakavi vinaka nikua. Kedatou na vuvale oqo me kakua, kua vakadua ni dua na ka e buawa vei kedatou ena nodatou veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua na remix ka vou oya ena sere nei taciqu, Keri Damudamu, na italanoa ni Vorovoro ni Dodomo oya. E dua tale ga na nona sere vou ena 2023, se na yabaki qo, sa qai mai vakabulabulataki tale ena vica na siga sa oti, eda mai rogoca tiko oya vei keda. Na official remix by DJ Maxden. Sivi vei keda na 4 ena 12 na miniti, sa dodonu me na tekivu qo vei keda na noda porokaramu Yavalata, De o na Qai Calata. Eda vakavinavinaka ena kabani vinaka oya na Lincoln Heritage Life Insurance, oya na kabani insua meda na lewena taucoko o keda eda tiko qo e Merika, na iTaukei eda tiko qo e Merika, baleta eda sega ni kila na noda veisiga e yadudua. Ni oti ga vica na itukutuku ni veivoli qo, eda na qai veitalanoa yani, me vaka au sa vakaraitaka tiko, sega ni tiko rawa vei keda o registered nurse, Bals Rosei, sa na vuniwai mada yani vei keda ena yakavi vinaka nikua, ena dua na iulutaga sa toka qo vei au, na ilavelave taucoko sara eda na veitalanoa kina, da na veibulai tiko, da na veivakananumi tu ena noda bula e dua ga ena dela ni vuravura qo. Qai namaka toka mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na noda taupepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya sara ga na noda ikau ni porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da vakavinavinaka vakadua tale ki na Lincoln Heritage Life Insurance. Dau veitokoni voli ena veiaua taucoko ni va na Moniti ki na Vakaraubuka ena veiyakavi ni siga Tusiti. Kevaka ni sa qai sema mai, sa vakabula tu yani vei kemuni na nodatou lewe ni vuvale levu ena yakavi vinaka nikua, me vakataki turaga naita mai Kuluiviti, ni bula vinaka sir, vinaka na sema tiko ga mai ena mai Saint Raphael beka ena Bay Area oqo. Vakatale ga kina vei Rini Batigau, dou bula vinaka taucoko sara na marama kece ni Naulunivuaka. Mai Delaniyavu, ira era tiko i Suva, vakabibi vei iratou na tiko mai Amerika. Nanumi kemudou tiko ga ena Rinieta, e Yaladro mai Tavua, ni bula vinaka Bulou, vinaka sa vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Joe Livaro mai na koro ni Senirosi mai Labasa. Dou sa bula sia. Vakatale ga kina vei Mami Unisi, vinaka sa vakalevu na sema tiko mai na Kinoya Road. MV Lagi, vakanuinui vinaka mai Druin, Victoria. Dou bula vinaka na sema tiko mai Victoria, Australia. Dua na sere me da qai nanumi kina, ni vosota vakalailai, da na veitalanoa mada ni qo vakalailai. Qai namaka na sere tarava. Vei ira na nasi taucoko sara ni Viti era veiqaravi tiko na yanuyanu totoka mai, ni yanuyanu totoka ni Phosphate mai Nauru, vei nasi Joka Saua, nasi Varanisese Raicebe. Vakatale ga kina vei Elina Vuniwai, Elina Veitamana, kei nasi Iva Batibasaga Kunatani ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Rini Batigau, kei ratou taucoko sara na matailoalo oqo mai Tavua Ita, Atela, Rinieta Vuli, Losana, Meroni, Filimena, se Filomena beka, Mere kei Laisani mai Yako, vata kei Mere Saini mai Christchurch, mai New Zealand. Vakanuinui vinaka tale ga vei Litia Tuvakawa, me vakaraitaka tiko mai ni totoka tiko na nona biau livaliva ni veisemati mai na 15 Vudi, ni vosota, mai na Marou Road, mai Domain, ena gauna oqo. Kila eratou kana vudi tiko beka se ratou gunu ti vudi tiko ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale ga vei Nau Salaseini Malo, mo bula Nau, vinaka na sema tiko mai. Vakatale ga kina vei brother, na dau ni vakatavulici levu ni matatimi ni Tackle Kadavu. Na timi ni 15 vakaitavi voli ena koro turaga ena Suva Rugby Union. Bula vinaka brother Josephat Bolo, vinaka na kena cudrivakini tiko na nodatou matatimi ni yasana ena koro turaga levu e Suva. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei Seri Batigai kei rau na veitinani mai na Savai Place, rau sa nanuma vakabibi sara e dua na turaga ni cautata, ka nodratou tata. Sa lai overstay tu mai na yanuyanu mai Lakeba ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Plantation Old Girls, me ratou nanumi tale ga ena yakavi vinaka nikua. Ia, na nomuni sere, ni qai waraka toka ni oti mada na nodatou veitalanoataka mada dua na mate qo, lelevu sara vei keda, da qai dau kidacala ga sa yacova eso na wekadra, e. Gauna qo so era davo tu i valenibula, so era vakabulabula tiko i vale, so era lako curuma tu qo na rehab, na veivalenibula lelevu mai noda vanua lomani o Viti, vakatale ga kina na veiyasai vuravura. Oya na mate qo, kau a vakaraitaka tiko yani na stroke, e? Na stroke, sa da, kevaka da na vakawilika ga vakamalua ena mona livaliva, eda rawa ni kila vinaka sara tu ga na veitalanoa eda na veitalanoa kina me baleta na stroke, e? O kila ni lelevu vei keda sa dau tu ga ka qai dau vakataroga tu e lomana se cava sara mada na stroke. Okay. Na stroke, meu vakamacalataka ga vakaviti, oya na kena sa sega ni yaco vinaka tiko na cagi o ceguva. Da kila vinaka ni lako yani ina noda lungs, na vanua ni cagi e levu e rua ya, sa qai lai qaqi, sa qai viritaki na tiki ni yagoda, viritaki vakatabakidua sara mada ga ina vanua se na computer ni yagoda, e. Oya na noda vakasama, noda brain. Ia, na gauna sa sega ni yaco yani kina ya, e cake qo, ya sara ga na vanua e chaos kina na veitiki ni yagoda taucoko sara. Au vakabauta ni sa na veimatata ya, e. Niu vavalagitaka e volai vaqo, the two main causes of stroke. Dua, a blocked artery. Ya na noda ate ya, na noda uto ni vosota. E yacana tiko na ischemic stroke. Se The leaking or bursting of a blood vessel. Termtaki ena term vakavuniwai, hemorrhagic stroke. Io, e so ko qai dau yacovi ira, ko ena mild stroke, lelevu sara kila dau vaka e mate ga mai dua na tiki ni yagomu, e. Qai kidacala ga sa mate. E tukuni qo na ka au vakaraitaka tiko ni oya, ena loma ni vica na miniti, e disruptaki kina, oya na kena flow na dra ina noda brain. Na noda mona o keda na tamata tabu saka yani. Ia, kevaka eda na tara mada, okay. Dua sara ga, mai na noda uto, a tukuni ya, e sa block, dua ga na artery. Kena ibalebale ni sa block ga ya, sa sigi vakayagataki rawa cake noda mona. Na noda mona vaka au tukuna tiko ko vaka tu na central nervous system, e? Na ka taucoko e tukuni vaqo me yavala ligada, e lako tiko i liu noda vakasama. Ke sa sega ga ni lai yavala na ligada na yavada, sa da kila sara ga na dra sa sega ni lako cake tiko vakavinaka, kena flow tiko e noda vakasama ko me lai vakavuna kece tiko na kena rawa ni coordinate vinaka kece tu na yagoda. Kena ibalebale ni sa leqa ga ya, so yacovi ira sara ga na mild stroke, so e stroke sara ga, e mate sara ga e so na yagodra taucoko, e. Ia, matai sara ga vei keda ena noda porokaramu na yakavi ni ikua. Io, sa ga, ia na stroke. Na cava mada, ni e so se bera ni yacovi ira na stroke, se me lai yavala, me lai mate na tiki ni yagodra, na yagodra, e so na ka e sa na, e sa rawa ni tukuna tiko mai yagomu ni sa na vakarau yacovi iko, oya na stroke. So na ka sa na yacovi, so na ka sa na yaco tiko na yagoda, sa na vakaraitaka tiko ni sa vakarau tiko me na tauvi keda e dua na baca bibi me vaka na stroke. Dua sara ga iko sa na davo tu ga, o sa na vakila ni, ei, sa vaka e mate tiko na ligaqu, kila? E vica na sekodi sa iko yavalata. Se o na vakila na dakumu, dua na mosi kaukaua e lako ga mai, sa vaka o vakila sara ga. Okay, o sa qai kila vaka mo yavalata. Qo e vica tiko na siga me se bera ni dau lai attack na ka qo, sa vakaulika, oi. Qare vaka tiko beka qo o koya, e. Dua, o vo toka e vica na siga, o a sega ni dau taumana tiko kemuni tiko qo, me sa vakalailai ga mosi na ulumuni. Na mosi qo vaka me mosi kaukaua sara. Mosi kaukaua sara. Sa qai relate kei na vakasama. Qai tukuni vaqo, e dua na ka meda dau cakava vakalevu me rawa ni biliga tani tiko na stroke ni via yaco vei keda. Na stroke e vakavuna tale ga na dehydration. Meda dau gunu wai vakalevu. Baleta na cava? Baleta na wai me rau lai waki tiko vata kei na dra me rawa ni waicala vinaka tiko. Na stroke tale ga ni sa dau lai clot na dra na noda, na arteries qo, se na sala ni dra taucoko. Kena ibalebale, dua na ka meda vulica nikua, kevaka vaqo, o, mo kua sara ga ni tauvi au na stroke. Dua sara ga ya, eda na qai veitalanoataka i muri, meda dau gunu wai vakalevu. Me rawa ni rau veiwaki tiko kina, me vakawaicalataka vinaka tiko na dra. Kena ibalebale ni sa sega ga ni lako tiko na wai vata kei na dra, sa bibi mai na dra, se cava na yacana ya. Sa na rawa ni vakavuna me clot na veisema ni yagoda, ko lai vakavuna sara ga me mate kina e dua na yasa ni yagoda se da full stroke sara ga kina. Ia, e so na ka sa na yacovi keda rawa tiko ni se bera ni attack mai o la qo. Io, so sa qai dau vaka tiko vaqo. Cava kedrau duidui na mild stroke vata kei ko na fully blown one, e? Ko me mate ruarua sara ga na liga, na yava, so e mate sara ga na tolodra, e cira, e? Na mild stroke au vakaraitaka tiko ya, ena loma ga ni vica na miniti, e sega kina ni rau veiwekani rawa na dra e lako yani vata kei na noda vakasama. E sega ni pamu rawa vakaukaua na dra, e yaco i noda, sa lailai na dra e yaco noda mona. I loma ya, Ni sega ga ni yaco ni ya, dou raica eso e attack-taki ira sara ga vakasauri. Ia, e dua na ka tale ga, o keda tale ga ni da dau tu eso sa dau yacovi ira na ka qo, e. Eda dau kila tiko ni dua na kena term, dau term-taki tiko vavalagi, yacana tiko ga na fast, e, na totolo. Na noda, e levu meda kakua ni dau rerevaka, eda react, e. Keda meda tarogi koya ga, kevaka o sa raica ni dua na wekada sa vaka e, o raica koya ni sa vaka e, ei, cava iko, vei stroke. Iko tara, e laveta mada na ligamu. Iko raica sa sega ni laveta. Ya sara ga. Matai ga ni response meda cakava, keda sega ni cakava dua na veivuke tale kea, ratou gadrevi ga i kea na vuniwai. Kei ira na paramedics, mera lako mai. Dua ga au qai wilika toka qo. Kevaka o tiko voleka ga dua na talevoni, sa dial-taka vakatotolo sara ga na 911. Mera lako ga mai, era qai mai cakacakataki ira o ira na wekada era veiqaravi ena tabana ni bula. Kena ibalebale, e sega tale ni levu na ka meda na vakayacora, me vaka meda veitukia na dakuna se mera, keda da raica ga na symptoms. Ni o tukuna mada vei koya, dolava mada, ke o raica ga ni sa vaka e lutu dua na yasa ni gusuna, vaka me veve. Se sa mate na ligana, sa tukuna mo laveta, sa sega. Mo sa dial-taka sara ga vakadodonu. Volai toka qo na 911. Qo na ratou biuta vata tiko na journal, na Association of American Doctors Journal. Na veika so meda dau vakayacora ni yacovi keda, se dua na wekada, dua na wekada ni vosota. Oya na mate vakadomobula qo, da kila vinaka, oya na stroke, e? Okay. Ka mada sa yacovi keda na stroke. So era dau recover totolo sara mai kina. So e ko vakaraitaka tiko oti ga, lako tu na rehab, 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 e. Au qai vakasamataka dua na noqu neighbor mai Asese, mai Viti. Qai kidala dua na siga sa tukuni, sa cicivaki valenibula o uncle. Io, qo dau kana tavako davo sara ga na turaga qo. Tavako sega ni rau a veikalikali rawa, e. Oti ya, lako mai vale. Nona lalako ya, mate sara ga, lai caka ga vakalailai ya. On kece tale mai na system ni yagona. A mai tukuna o koya, au sa sega ni via kana tavako qo, qo, qo. Fiti cake ga mai. Au qai lako mai sa drau ia tale tu. Ia, e so e recover totolo sara vaya. E so e dau berabera sara ga na nodra recover. Ia, e vica na ka e sa dau vakamasuti ga vei keda meda dau musuka, me rawa ni tarovi tale ga kina na mate qo. Oya na cholesterol. Na kakana koya sa levu ga kina na uro. Da kila vinaka ga na uro, na noda blood vessel taucoko qo, na lako ga na uro, e sa na sega ni lai yavalati, sa na lai tatasogosogo tiko ga mai, sogota. Koya sa sega ni lako cake kina na cagi kei na dra ena noda mona, ko noda vanua ni coordination ya, sa lai mate kece ga mai kina. Kena ibalebale, eda qarauna vakavinaka na kakana eda kania, me ni se bera ni yaco tiko qo. Au vakaraitaka taumada mai, vinaka meda gunu wai, da avoid-taka, sega ni kaya meda sa bica sara, dau vinaka tale ga so na uro. Dau kana so na gauna, dau vaka tale mai qo na nau. Sega, dau uro vinaka na uro ni bulumakau. E sa, ui. Ia, e sega ni kaya mo sa kana uro tu ga na veisiga, e. Baleta koya sara ga ya, ena lai vakavuna tale tu ga mai na stroke. Cholesterol, ni sa sivia ga na cholesterol, tubu tale ga nomu dra, ya tale ga e dua na ka e push-taka, oya na mate qo na stroke. Sa ga meda dau mamarau vakalevu, da dau veitalanoa vakalevu, ni dau rogo mai so na ka ena mai vakila ena mai tubu ki nomu dra. Kakua ni biuta tu ga e yalomu dua na ka o cudruvaka, wasea, wasea, e. Dau dabe vata kei iratou so na nomu itokani, wasea, dredrevaka, dau veidredrevakitaka, me rawa ni vakalailaitaki tiko mai na tubu ni dra. Ni tubu ga na dra, e dua na ka e trigger-taka sara vakatotolo, oya na stroke, dua, oya na kakana sa levu sara ga kina na cholesterol. Au qai dau rogoca tiko dua na turaga, dua na vanua ena tauni qo, dau lai lasa toka, io, ni dau vakasamataka na nona dau volivolitaki, roti na, dau kacivaka toka vaya, e. Juice kumquat, vakalailaitaka na cholesterol. E dina, e? E so na ka va, eda rawa ni na veiwalitaka tu, e rawa ni eda na tomika mai. O, vinaka cake mo gunuva tu so na mataqali juice qo na kumquat. Vakalailai ga na kena suka, me vakawaicalataka tu na uro, e. Da rogoca ya, da rawa ni catch-taka sara toka, raica, ia, da gunuva vakalevu na kumquat, vakalailaitaka na cholesterol, qai lai dua tu ena roti vua na turaga. Da veitalanoataka tiko na yakavi vinaka nikua na stroke, ya na noda ulutaga vata. Ena yakavi vinaka nikua da vakavinavinaka na Lincoln Heritage Life Insurance. Oya na yavalata de o na qai calata. Au vakaraitaka na stroke, au tukuna ga vavalagi, blocked artery, vakatalega kina na bursting blood vessel. Ka da na raica ga, kau vakaraitaka tiko ga ni vakarawarawa sara vei keda na kena sa sega ni lako vakavinaka na dra ki na noda mona, se na noda na computer ni yagoda. Ya sara ga na vanua ra sa sega ga ni yaco na cagi ni dra, sa yacovi keda na stroke. Ia, au vakaraitaka tale ga ni se bera tiko ni yacovi keda na stroke, kevaka da sa vakila tiko e yagoda, sa vaka e so na ka e culacula tiko mai tabada, da kuda i muri vaka dua na mosi kaukauwa mai muri, sa vakila ga ni so na gauna vaka sa nunu mai na ligamu, so na ka vaya. Ya sara ga sa vaka e vakaraitaka tiko vei kemuni, yalovinaka ni gole mada vei vuniwai, ni laki vakatarogi mada. Okay, dua ya. Ia, au sa qai vakaraitaka tale tiko ga yani e so na ka meda dau vakalailaitaka na noda vakayagataka, e. Kevaka o dau kana tavako, vinaka mo sa sasaga sara ga na kena gauna totolo taudua mo musuka mai, se sa vinaka mo biuta laivi sara ga. Ya tale ga e dua na vuna levu kei na o ira dau gunuva vakasivia na wai ni sabutu, e. Kei na qo ni vosa tiko ya, vakabibi tiko na bia, e. Na bia e tukuni vaqo ni lelevu e vakavucera na yagodra. Sa vuce ga na yagomu, sa levu sara ga na bad uro sa tu kina, e. Sega ni uro vinaka. E dua ka, ya sara e so na ka e sa kerei me da na musuka, e, na noda kana, kania na kakana uro se na cholesterol, kei na noda bula tale sa na dua. Ni da dau rogoca e so na itukutuku dau vakatubura vakatotolo noda dra, qarauna vinaka sara. Ya tale ga e rawa ni trigger-taka so na stroke. So na wekada ni o rogoca era bulabula vinaka sara tu ga, e tukuni tubu ga vakasauri nodra dra, era collapse sara ga. Instant. Sega tale ni ra qai stroke, sa ra mate sara ga, e. Ia ko ra sega ni lai yacova na mate, e yacovi ira koso ya. Oya na mate ni veve na gusudra, e mate dua na yasa ni yagodra, e. Ia, na cava soti eda rawa ni vakayacora me rawa ni counter-taki kina, ka mada, sega ni vosota, kevaka sa yacovi iko na mild stroke, e. Kevaka o sa qai lesu mai valenibula, o lai vakabulabula tiko i vale, sa oti tiko mai na rehab, o vakila ni sa veibula vinaka tiko mai. Na kakana ga sa ra tukuna tiko na vuniwai, oya na vegetables. O wilika vakavalagi, choose often nutrient-rich dark green and orange vegetables, and remember to regularly eat dried beans and peas. Bean and peas, na vuata, e. Eat a variety of fresh, frozen or dried fruits every day. Kei na sucu, na low fat. Ya sara ga. Kena ibalebale, ena ka au via vakaraitaka qo, se bera mada ga ni tauvi keda tu na stroke, qo sa kakana vinaka ga meda sa na kania tiko vakalevu ya. Na kakana draudrau ga, kena ibalebale, kakana draudrau, na fruits, vata kei na sucu ko sega ni levu sara kina kena uro. Vei kedatou i ke ko tiko kina vitamin D, e? Oya. Kena ibalebale, ni da se lako tiko ga ni qo, ni se bera ni yacovi keda, e vinaka cake meda sa kania rawa tiko vakalevu ya. Kakana draudrau, sucu ko e low in fat, vakatalega kina me vakalevu sara na fruits. Ya, o stroke sa na tiko sara ga mai vaya. Io, ya. Ia, o cei sara mada na age group ko e rawa ni yacovi ira vakarawarawa sara qo? E tukuni ga vaqo o ratou na kenadau ni o ira e high level risk mai na yabaki 55 lako cake. Sega ni kena ibalebale ya me tou mai relax toka yani, o, set, keitou toka mai na 30, sega. E so tale ga e tukuni ni era qai lako tiko mai na 30 me early, late 30s, me yaco yani ki na late 40s, e loma tale ga sa attack tiko kina na gauna qo, oya na mate qo na stroke. Ia, eda sa qai vakataroga tiko. Au vakaraitaka tale vakadua, e. Na cava soti o rawa ni vakayacora mo avoid-taka tale ga kina na stroke? E yavalata ga na yagomu ena veigauna, physical activity, vakalailaitaka ga na nomu kania na kakana uro, cigarette smoking, vakatalega kina na gunuvi ni yaqona ni vavalagi. So tale ga na mataqali kakana qo era tukuna na vuniwai. Some of the best foods, kakana vinaka ka rawa ni prevent-taka na stroke. Dua, kevaka o dau kana ika, tovolea mada na salmon. Levu sara tiko kina vitamin D. Au kila vei kedatou e Mereke, a dau maleka na kania na samani, ni Mereke, ni ko ra dau kau mai Alaska i cake qori. Ia. Kevaka o dau gunuva na red wine, volai qo, for antioxidants, dua na bilo se rua na bilo ena veiyakavi. E prevent-taka na stroke. Au vaqo, oi, sa rauta me so ra dau taleitaka na gunu red wine, e? Kana varasa, onions, dry beans, na mataka lailai, oatmeal, vata kei na yogurt. Ia, era na kakana kei na gunu mo na vakayagataka to avoid stroke. Ia ga vei keda na veiwekani, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, da veitalanoataka tiko na stroke. E levu vei keda da qai dau lai vakaisaisa, da raica dua na wekada, lako tu, sa veimama tu ga, sa lili tu dua na yavana, sa sabe tu nona laga, dua na kena yasa e kaukauwa vinaka tu, ko ratou vei ira na mild stroke. So na wekada sa ra bedridden sara tu ga, ra dabe tu na wheelchair, sa ra sega ni yavalata sara ga na yagodra, dua na gauna balavu. So e kauti ira sara ena ibulubulu, e. Ia vei kedaru, ni daru sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, daru rogoca so na itukutuku qo, vakabauta ni na vakavure vakasama vei keda ena veika taucoko sara eda sa bula goci tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale, eda veitalanoataka na stroke, stroke. A cava mada e vakavuna na stroke, au sa vakaraitaka tiko yani, oya na kena kabasu ga na sala ni dra ena noda uto, sa dredre kina me pamutaki cake na dra ena noda mona, se na computer ni yagoda, central nervous system. Da kila vinaka ni sa sega ni rau coordinate vata, dua na ka sa cavuka i loma ya. Me vaka ni solia tiko mai na signal, toso na ligamu, cavukalawa na yavamu, nomu vakasama, na ka taucoko ya sa leqa, ke bale sa mate kina e dua na yasa ni yagomu se na yagomu taucoko. Ia, na cava o rawa ni o na vakayacora ni se bera yacovi kemuni, cava soti o na rawa ni o na vakila ni vakarau yacovi kemuni na stroke, kei na kena iwali, kei na veika taucoko sara, vakabauta ni da sa tara vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakaraitaka o Irene Tema, kena ilutua levu ga ya, exercise your body. Dina sara ga. Na physical inactivity, ya tale ga e dua na ka e trigger-taka oya na stroke. Ya mo sa kana uro tiko ga, sa mai cewa tiko yani mata ni TV, sa daru qai mai sara TV toka yani, se daru mai cewa vakadina mai tu ga ena Moniti ki na Vakaraubuka, daru robota tu na yaqona, daru qai lai duri tu na ba, sa sega bau tale ni dua meca daru yavalata, sa ko koya tiko ga mai, daru sa kana ga, daru moce, daru unu, daru marau tiko, kila cava? Daru sa sureta sara tiko ga mai na stroke ya ki na nodaru bula. Vakabauta ni na veivakauqeti tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. E dua tale ga, da gunu wai vakalevu, da kana drau ni kau vakalevu. Kila mai Viti na vuata, na vanua qo e Mereke, da kana vuata. Da so na gauna vaka da dau raica mada ga na vuata se wai mada ga, ko vakaraitaka tiko ni sa tiko na vanua batabata. Vaka da sa sega ni lai vakila tale mai me da gunu wai, baleta ni sa da gunu wai na wai veibatabata tale tu, e. Ia, vinaka me da force-taki keda yani me da gunu wai, 3 tiko na lita ki na 4 na lita ena veiyakavi taucoko sara. Vakabauta ni sa koya na noda veitalanoa, vakaraitaka tale ga o Irene Tema, soya milk is the best milk. Tovolea mada ya, na sucu ya, na soya milk, kei na yavalata tale ga vakalevu na yagomu. Ena, kei na, io, na veika matailalai tale so, vakabauta sa tu ga vei keda na monalivaliva, noda internet, da rawa ni raica kina. Ni vinaka cake ni da sa veitalanoataka, ni se bera ni yaco, ni se siga toka na vanua eda vakavakarau tiko yani kina, e. Da vakavinavinaka vakadua tale ki na Lincoln Heritage Life Insurance ena nodratou sauma tiko vei keda na noda gauna vakamacawa oqo. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata ni sivi toka na 4 ena 40 na miniti se vo e 20 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitomani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au a vakaraitaka tiko yani vei kemuni ni Niu a talanoataka tiko e dua na talanoa ni sere, me baleti iratou na gangs mai na Watersiders, mai Wellington, mai New Zealand. E dua na ba ya, na ratou dau vakavalataki bele tiko kina. Ia, e dua tale na sere eda na rogoca ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rawati ena tu vata kei na veika kece ga. Kei na veika kece ga, e. Sa qai kau tale tiko ga mai vei au mai New Zealand sara na kena itukutuku ni sere qo, ma vinaka vakalevu Karua Te. Tukuni keimami yaco, ni keimami sa cauravou mai, sevi ga i ke na rosi se na neimami bulou. Ia mai Niusiladi, sa tu mada na nodratou ba ni gunu yaqona, na nodratou rosi sa ra yaco kece yani Niusiladi. Era qai dui lai seva ga i Niusiladi na nodratou rosi, ka talanoataka tiko vei keda o ratou na matailolo totoka ni Kiti Vunisasari ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rawati ena tu vata kei na veika kece ga. A sere qo ni nanumi tiko yani kina na gangs taucoko sara mai Niusiladi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei kemuni o ni sema tiko mai na Radio Bula Duavata, bula vinaka Tila Queen, Irina Tema, ni bula vinaka. Marica Lalagavesi, dua na sere kerea tiko mai, ni na oti na rogoci ni sere qo, dou na qai rogoca na sere dou kerea tiko mai. O Vulavula Delaidulevu Cirivoli, mai Penrith, dou sa bula vinaka, Mere Lalama, Margaret Caginibua, Talica Raikoti. Au vakabauta na marama beka ni Cautataqo. Maca Raiyawa kei Mrs Lalagavesi, vinaka saka vakalevu, Maretha na sema tiko mai. Box Peters Tuvusa, bula vinaka weka. Kems Laugasau, Murubula, bula vinaka, bula vinaka. Na italatala Sireli Waqavakatoga, na italatala ni tabacakacaka o Cikobia, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakatalega kina vei D, Lady D mai Moraga, naita. Bula vinaka, Ratu Satish Kumar, brother, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai, na San Bruno Kava Bar. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rawati ena tu vata na veika kece ga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sa na rogoca sara mada yani. Rawati ena tu vata na veika kece ga. Sa ivau ni neimami mai Tuyawa. Na Wellington na vanua ni neimami cakacaka. Na bula ni veilomani me vaka mai noda. Duidui na gauna ni neimami yaco mai. Keimami mai sota ka veikilai. Sa vaka me mai tauyavu e dua na Viti lailai. Veilomani, veimositi kei na yalo ni kauwai. Keimami cakacaka ena wavu levu cake. Taumada o Timoci Tokalauvece. Na vuka i lagi Ratu mai na ivi qeleqele. Kei Tevita ga na tukana se qase. Dau vakasakiti tu nona cakacaka. Dou na voti mai na yatu i Sawa. Digitaki me peresitedi ni Watersiders. Ka na husband mai Vanuabalavu, tiko Muca. Oti sa qacala vaqadaci e Levuka. Eparama soro, e soro koba. Uli koli ni sau, e Matuku mai Lau. Kei na veibakani mai Carani e Gau. Ratu Epeli na irai yalo mai Viti. Sa i Marika mai Naitasiri. Sa vuaga vere. na sasaga ni noda veivuvale. Noda dau tu vata sa iwali ni ka kece. Sa ni donu tu na sasaga ni noda veivuvale. Noda dau tu vata sa iwali ni ka kece. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. na noqu bula. Ui balavu na gauna ko lokuca, vorolaka na utoqu leibuna. Nuitaka mo na lesu tale mai, me tomani nodaru veikilai. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malo ude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malo ude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na matailawalawa totoka na kabani ya mai Sydney, mai Australia, mai na vei iratou na dau lagasere kilai toka kina, Ray Fugawai, Joe Chang, George Nai, Tui Nasaqalau. Ratou na kena tarabu ya. Au vakaraitaka tiko ga ni dua na nodratou a sere sa oti, a mai dolavi kina na nodatou a veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Live band mai Sydney, eratou matalau na dau vakarogo sere mai kea. Ratou vica na nodratou gig mai na noda vanua lomani Viti. Ia, au kila e so tale tu beka na gauna ratou qai vakaitavi tale tu ena so na soqo levu mai Australia. Vica na yabaki sa oti keirau a lai sota vata kei George Nai, Tui Nasaqalau, vica tiko na sere. Qai lagati tiko i muri ratou na matailawalawa na kabani. Kila ni qai biuta vata tu na kena ivakatagi o turaga Yanu, Mister Tui Nasaqalau. Ena vica na yabaki sa oti. Kila ni e dau kauta mai vei keda na marau, na reki ni da rogoca so na sere mamakawa sa oti. E dua sara ga eda qai rogoca oti toka ya. Sere vei au, noqu itau. Daru mai taura tale. Me yacova na gauna cava? Me yacova ga ni kida na rarama. Na mosi ni yava, na kena masi, na kena cava soti tale. Qai lai nomu yani noqu itau. Ia, sa vakavinavinakataki na veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, 5:00 na kaloko ena Radio Bula Duavata. E levu tiko na kisi ni veivacu e dau vakayacori tiko mai na noda vanua lomani Viti, vakabibi tiko ena tauni levu o Suva. Ka kalouca sara tiko ni kevaka o na wilika lesu, 20 na yabaki sa oti, kauta tiko mai, me yacova tiko mai na vica ga na vula sa oti. Era mai maroroi tiko kina e yagodra e vica na cauravou, qo na cauravou iTaukei, e? Era lauvacu ena mata ni veivale ni danisi ena duidui eso ena noda koroturaga levu e Suva. E dua na cauravou, nona surname, au vakabauta ni cauravou era cavu saka tu mai na koro o Yaroi, mai Matuku, dua vei iratou na Tui Vaga qo. A cauravou qo e a buturaki ena dua na vale ni danisi, au vakabauta na Traps, ena koroturaga levu e Suva. E vakavuna sara ga e dua na veitalanoa levu, da vakavinavinaka ni sa lauta sara yani na ulu ni veiliutaki ena noda vanua. Qo raica toka qo na 8 ga na miniti sa oti ena drau ni veva na volamata ni Fiji Government page. Oya, sa volai tiko ga kina qo consultation, qo ena vuku tiko ga ni aua ni veiqaravi era veiqaravi tiko kina o ira night clubs ena noda vanua lomani o Viti. Public consultation, review of nightclub opening hours. The Office of the Attorney General will be holding consultations on the review of the opening hours of nightclubs. Members of the public, da sa sureti taucoko qo. Vei keda eda kudrukudru i Ramo tiko, levu sara tiko na veivolavolai eda vakayacora. O ratou sa sureti keda me da gole yani, to attend consultations. Qo vei keda e Suva, mai na siga Lotulevu, Au vakabauta sa Vukelulu ga nikua ni mataka. Vei kemuni mai Viti, ena ka-27 ni Epereli, Level 9, Suvavou House. 10 na kaloko ki na 12 na kaloko. Ia kevaka o sega ni o yaco yani ena vuku ni veitalanoa qo bibi qo. Au kila ni da vakarogoca tiko na ivakatagi taucoko eda dau rogoca tu qo, eda dau rogoca ena vei watering holes taucoko eda dau gole kina. Levu era dau lai vakamalumu yago tu kina, era dau lai sota kei na nodra itau. Lako sara tu ga vakasavasava. Ia, e so ga na ka e dau vakayacori ni sa vodo mai na mateni kei na ka taucoko, sa dau lai yaco sara tiko kina e so na ka. Me vaka na so na veivacu, so sara na wekada era mate sara kina. Eda sa druka ena vuku ni so na vakasama ni dau lako ga yani meda lai marau, sa lai tini sara tu ena vakacalaka, so e kauta yani sara kina na noda bula. Ia, e rawa tale ga ni na volavola, kevaka o sega ni rawa yani, written submissions can also be posted, hand delivered or email to the Office of the Attorney General on the following address. Volavola vua na gone turaga na AG. Office of the Attorney General, Level 7, Suvavou House. Ya ga, volavola ga kina, vakaraitaka vakadodonu, au vinakata me sogo ena gauna oqo na valedanisi ena noda vanua lomani o Viti. Au vakaraitaka tiko ga ni qo, oya na consultation, da vakavinavinaka ni ratou sega ni ratou tu ga na matanitu, ratou tukuna mai, okay, sa kua ni 5, sa 10 na kaloko. O, sa na veilekaleka, eda rai rabailevu tale ga. So sa nodra ivurevure tu ni lavo na veivuvale, na aua ni nodra cakacaka na night club. Ia so eda raica tale ni sa lai sivia tale na marau vei keda da gole yani, sa lai tini tale na mate. Sa vakayacora oqo na matanitu, sa dolava vei keda meda gole yani, da lai vakaraitaka na lomada. Kevaka o gadreva tale me toso tale, me lai dola tale, me yacova na 10 na kaloko na mataka lailai, lai cavuta na nomuni vakasama kei na cava o nanuma. Na me vaka kina ya, kevaka o nanuma sa rauta tiko na 5 na kaloko, kevaka o nanuma me toso sobu mai ki na 2, se 1, se 12, se vica ga na kaloko o nanuma me na veiqaravi kina o ira na night clubs e noda vanua lomani o Viti. Sa vakayacori tiko ga na consultation, na vakayacori sara tiko ga na Siga Lotulevu ena Level 9, ena Suvavou House, oya na office nei koya na turaga na Vunilawa. Sivi vei keda na 5 ena 5 na miniti. Au tarogi kemuni mada na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai qo ena nodatou vuvale rabailevu qo ena Radio Bula Duavata. O kemuni mada o ni vinakata me dei tu ga na aua ni veiqaravi, se me toso, se me cava beka? So sa tukuna sara tu ga qo, sa kua ga night club. Ia, sa lai vakasarava ya na veitalanoa da tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ya na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakanuinui vinaka vei iratou na matailoaloa oqo. Bula vinaka marama tau Caroline Wipi, nuitaki ni marautaki sara tiko vakalevu. Gole beka kina ena dua na gauna sa oti, sa loloma tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Madam Sandy kei Latileta Daveta, dua na vanua e San Francisco, se na vanua rau sema tiko mai kina, o rau na veitubuni, veitinani ena yakavi vinaka nikua. Thank you once again, Sandy, for tuning in with Madam Latileta Daveta. Vinaka marama kai, vakatalega kina vei, io, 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 io. Mareca Lalagavesi, vuniwai Elina Veitamana, bula vinaka, bula weka, vakanuinui vinaka, nuitaki ni marautaki tiko na kena sa cabeti tiko na itutu vou ni veiqaravi ena tabana ni bula ni sa veiqaravi tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Isa Cakacaka, Cakacaka, vinaka na nomuni sema toka mai ena yakavi nikua. Vakatalega kina vei turaga naita Lasarusa Tokailagi kei Miss Tokailagi mai Newark ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ratou wawa saka tiko mai o ratou na bose levu vakaturaga e San Bruno, turaga naita Les, mai vei Ratu Satis kei Ratu Susan. Ratou sa taroga tiko na gauna cava tale dou na qai lai sota kina. Ratou loloma sara tu yani vakabibi vei kemuni o ratou na gangs taucoko, Ratu Satis kei Ratu Rakes mai na San Bruno Kava Bar ena yakavi vinaka nikua. Taciqu John Drodrolagi, kei kemudou taucoko sara na crew ni Dua Sigidrigi Group. Sa vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni totoka tiko na vuli sere mai tabana i qore ena yakavi nikua. Vakatalega kina vei Sera Ligairi kei Mr Ligairi kei kemudou vakavuvale mai Seattle. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei kemuni taucoko sara na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Au kila ni lelevu sara sa baci vodo mai vei ira na nodra rai lesu tale na nodra gonevuli ena 20, 30 yabaki sa oti. A baci tekivu tiko qo na veiba mai vale. Na wini o MGM, na wini o keitou mai Jasper, na wini o RKS, na wini o QVS. Ia, da vakanuinui vinaka tu ni qito ya. Keda na qase cake, da lai veitokoni ga vakavinaka. Na ka kece qo e baleti ira tiko na gone. So na gauna sa vaka e lai focus kece tiko vei keda na vuli oti na veika kece me baleta na Coke Games, e. Tou tiko ga ena inaki ka taucoko me baleta na ka kece ya me yacovi ira tiko na gone. Me da kakua ni lai veivala, da kakua ni lai veivosacataki, da lai tia ga vakasavasava na dua ga na qaqa kei na vo, tou qai tovolea tale ena yabaki vou, e. Vakanuinui vinaka vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Duri mada ga vakalailai kevaka o sa wawale tiko. Nanuma tiko mo gunu wai vakalevu, yavavala vakalevu. Ko na matawa nono, e? Vinaka, vinaka, vinaka. saba. Siubogu lavali vei iko le yadi dodomo. Au vaka na waqa e voca ni ko vorovoro laka. Tavali na vuna noqu dau tucavutaki iko. Ko sa mai vakavuna noqu dui qawaqawa ka ririko. Ni mai kalivi tani e sa gona ki lou e rogorogo. Isa e dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa e dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa e dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Isa e dina domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Yavalata deu na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vinaka, sa da vakavinavinaka tale ga ena vuku ni veika e dodonu meda rogoca tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rogoca ni da rogoca cala na ikau ni veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabauta sa oti na gauna ni yavalata. Ia, na gauna oqo eda na rogoca mada yani kina e dua na noda itukutuku, oya na noda itukutuku mai valenisoqo ena yakavi vinaka nikua. Oqo na irogo mai na valenisoqo, na Maoli Mart, 8525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Sa qai koya vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai, vinaka sara vakalevu Maoli Mart, nomudou veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na imatai ga ni tukutuku vei keda, oya na ika20 ni Me. Ka20 ni Me, sa sega ni balavu ya. Vakabauta ni vula ga mai oqo, ena 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena bogi, qo na nodratou veisureti na matailawalawa. Nodratou veisureti na matailawalawa mai na Bula Bay Volleyball. Bula Bay Volleyball, ratou based out of Hayward. Nodratou kava barrel party. Kava barrel party na Bula Bay Volleyball, ena vakayacori tiko ena 24989. 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Ena Sapphire Banquet Hall. Sapphire Banquet Hall ena 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Na kava barrel party oqo, ratou na lagasere tiko kina dua na matasere rogo sara ka kilai mai na noda vanua lomani o Viti, oya na Voqa kei Munia. Na kena iliuliu ni matasere, Josateki Wainiqolo, vata kei turaga ya na Tiotio Lomani. Ka ratou na nodratou matailawalawa ratou na vakatara tiko vei keda ena bogi ni kava barrel oya. Ka 50 na dola na icurucuru. Koya oqo sega tale ni o qai lai sauma e matamata. O sa prepaid taka, so sauma rawa, qai o gole yani. 50 na dola ya sa lako vata na vakayakavi, na vakayakavi oqo. Kari toa, chop suey beef, chicken palau, roasted pork. Ya na kakana o na lai kania ena yakavi ya, sa omani tiko na 50 na dola ya, kena ibalebale o lai kana, o gunu yaqona, o vakarogo sere, mai na, rogoca, mai na 5 na kaloko ki na 11 na kaloko ena bogi. O lako tale ga i vale ya, sa via rawata vinaka sara tu ga na nomu tasi. Ia, vei kemuni na dau kolova na vula kei na kalokalo, dau gunu waini sa butu, kei na veimataqali gunu tale eso, ena tiko tale ga na ba, ena qai dola ena 7 na kaloko. Ia o koya e sega ni free, o sa na qai volia sara ga na memu. Sa totolo sara tiko na lako ni tikiti ena gauna oqo, au veitalanoa tiko vata kei so na noqu itokani, Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party, Voqa kei Munia, featuring Josateki Wainiqolo, Tiotio Lomani, $50 prepay only. Sa va sara tu ga na kana uvi katakata na kena totolo ni kena lako tiko na tikiti ena gauna oqo. Peter Isaac, na nona naba ni talevoni, mo na Zelle kina qo, na 50 na dola. 408-637-3284. Vakadua tale, Peter Isaac, naba ni talevoni, 408-637-3284. E na itukutuku mai vei iratou na Bula Bay Volleyball, ena vuku ni nodratou kava barrel, ka na vakayacori tiko ena ka20 ni siga ni vula o Me. Dua na kana qo, oya na Ono Foundation Seafood Banquet, Ono Foundation Seafood Banquet, da sa rogoca na kena veitalanoa, ka 13 ni siga ni vula o Me tale ga. 100 na dola, dua na tikite, kau na talanoataka mada yani vei kemuni, oya na nodratou dau veivuke tiko na Ono Foundation, na nodratou Seafood Banquet qo, ratou a dau veivuke tiko na 11 na koronivuli, mai na nomuni yasana vakaturaga o Kadavu, e. Na 11 na koronivuli oya, na Vabe District School mai Ono, na Qara District School, Ono tale ga, na Tusara Primary School, mai na tikina tale ga o Ono, vaka tale ga kina Dravuni Primary School mai Ono saka tale ga. Ena tikina o Nakasaleka, oya na Tiliva District School, vaka tale ga kina Yale District School, na Bulou Dolele Memorial mai Naceva, vei keitou mai Tavuki, na Tavuki District School, vaka tale ga kina na Ratu Nacagelevu School, kei na Bukelevu i Ra Primary School. Ya na 11 na koronivuli ka ratou dau veivuke tiko kina na tikina o Ono, ena vuku ni nodra vakacokonakitaki tiko o ira na gonevuli, e. Rauta tiko ni 833 na gone era na dau vukei tiko ena vakasama qo. Rauta tale ga ni 7.5 na udolu na ivola sa veisoliyaki rawa mai na gauna ratou tekivuna kina na nodratou veivuke. Na stationery packs distributed so far, 837, ka vei rauta tiko ni mobilise-taki ya vakailavo e 16.9 na udolu na dola. Ratou sa vakayagataka oti na Ono Foundation ena vuku ni education assistance e vei kedatou na 11 na koronivuli ena yasana o Kadavu. Via rauta toka ni 1.5 na tani of supplies. Na veika taucoko ya ni biu vakatani, 1.5 na tani, ka ya na breakdown ga ni ila ni koronivuli kei na veika taucoko sara, matailalai. Ia kevaka o ni via rogoca tale kena matailalai tale, o tolu na turaga ratou na via talanoa tiko kina ena siga ya me vakataki Lepani Vunituraga, Seremaia Qiri, kei Anasa Koroitamana. Eda na lai kana sasalu sara tu ga ni waitui me vakarauta na tikina Ono, eratou tu ga e waitui. 100 na dola na tikite, 11, ni vosota, 13 ni siga ni vula o Me na vakayacori kina. Sa lako tale tiko ga vakatotolo na tikite, 2 ki na 7 na kaloko, ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael, California. Ya na vanua ena vakayacori kina na kana sasalu ni waitui bula oqo, ka ratou biuta vata tiko vei keda o ratou na turaga kei na marama ni tikina vakaturaga o Ono. Sa vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga mai Koroivabea, mo bula na marama tu i Ono, kei kemuni taucoko sara na veikoro ena loma ni tikina vakaturaga ena matayavi ni Davu. Ia, na nodratou veisureti tiko qo vei kemudou taucoko sara na weka i keitou mai Namuaira, na turaga marama tauvu, ena vuku ni Ono Foundation Seafood Banquet. Kemudou tale ga na turaga marama naita, au kila ni 100 na dola eda veivuke tiko me baleti ira o ira na mai veiliutaki tu me baleti keda ena veisiga ni mataka. Ena itukutuku lekaleka vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata vakadua tale. Eda vakanuinui vinaka kei na ka bisinisi vinaka ratou veitokoni tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua, oya na Maoli Mart. Ena vuku ni nodratou veitokoni, rawa ni da mai rogoca tiko kina e vica na itukutuku oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tiko na vuku ni vakasama ni veinanumi ena sere, au vakabula ki na matavuvale, vua na turaga noda mata ena United Nation, vei turaga naita karua, Mr Filipo Tarakinikini, vakatalega kina vei tavale Amele, Tabuya Tarakinikini, drau sa bula vinaka na veiwatini mai New York, vakavinavinakataki tiko na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Sala Savou, mai Naivumata Road, au kila ni vakanuinui vinaka tale tiko ga mai vei nodratou ta, Josateki Savou ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi. Kina vei iratou na matailawalawa, ratou a kere sere tale tiko ga mai qo, vei mataqali mo, Ni bula vinaka marama mataqali, vakatale kina vei turaga Yanu, Mr Tikosaya, mai Taya, mai Lepanoni. Rau veiqaravi tiko ena United Nations, rau na veiwatini, rau sema sara tu mai vakayawa, mai Taya, mai Lepanoni. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula tale ga ni vei kemuni na turaga na marama, o ni sa lai veiqaravi tu ena vuku ni cakacaka vinaka, na kena sagai tiko me tiko sautu tu na tokalau e loma, kemudou mai na Golan Heights, oya mai Syria, vakatale kina mai Lepanoni, vei kemudou tale ga na cauravou mai dela ni veinuku mai Sinai, nuitaki ni totoka tiko na qaravi tavi ena siga vinaka nikua. Kemuni taucoko sara na UN personnel ena vanua ni station tu kina veiyasai vuravura oqo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei, au sa vakaraitaka tiko yani ya, Mr John Drodrolagi, iratou na nona itokani ena yakavi ni veiqaravi nikua. Vakatale kina vei, ia, Sini Laga Kalibiu, kei iratou na nomuni ilawalawa, kila ni rau sa qai lai biuti kemuni ga yani, rau na nomu itokani mai San Rafael ena vuku ni cakacaka. Vakanuinui vinaka vei Marica Lalagavesi, vei Kapitani Epeli Ledua, sema vakayawa sara tiko mai Sydney mai Australia. Wa, dou na qai cokai kemuni yani ena iviu. Vakanuinui vinaka, vinaka na kena vakalewe tiko ira na lewe ni vanua ena nomuni waqa vakaitamera na Sydney 2000 ena bati ni wai levu qori mai Sydney ena yakavi vinaka nikua. Cevuga Wong, sa ra yaco mai na ilakolako mai vanua. Mo bula vinaka na gonevuli mai Richmond, mai Vunisea kei na Kadavu Provincial se mai Yavulu. Mo sa yaco tiko mai na noda koro turaga levu e Suva. Sa nuitaki ni muri na qito sara vaqaqa ena mua ni macawa ga me vica toka na nodu koula, dou na kauta lesu toka ena ceva ni cagi kei Viti. Vakanuinui vinaka tiko yatu vei kemuruka na tubutubu, dau ni veisusu. Kemuruka na qasenivuli. Vabibi tiko vei kemuruka na nodu yagone. Dou na mai veitavi tiko ena Coca-Cola Games ena mua ni macawa ga. Vakanuinui vinaka tale ga vei Elesi Wong kei Caroline Whippy. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na sere e rawa ni da lai rogoca vei kedatou na veiwekani ena vuku ni cover battle ni Hayward Volleyball, ka da sa rogoca tiko na kena itukutuku. Vaka au sa vakaraitaka tiko, o ratou na tiko kina, o ratou na matailawalawa vinaka, o ratou na Voqa kei Munia, mai na kena iliuliu sara, Josateki Wainiqolo. Bula Bay Volleyball Cover Battle Party, oya na ka-20 ni Me, rawa ni da lai rogoca kina na sere oqo, Voqa kei Munia, na italanoa ni dodomo cala. Ena yakavi vinaka nikua, e. Vinaka saka vakalevu na veitokani Radio Bula Duavata. tuku yanuyanu sautu. E mai malolo wale vei au, niu maroroya tale ga. Koula ni domomu e veivakacalai, kamica ni uto vei au mai Rawai. Ni diva wale, mo wanina mada ga. Ni diva wale, mo wanina mada ga. Ni diva wale, mo wanina mada ga. Ni diva wale, mo wanina. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Tucake mada mai, taura na ligaqu. Me daru sa na vau. Vosa ni yalayala, kerea edaidai. Me kua ni yala ga e ke. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Au domoni iko dina, na dodomo au maroroya. Na veikilai tawamudu. Na marau ni yaloqu, isa na watiqu. Me kua ni yala ga e ke. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Sai kemuni, sai kemuni, sai kemuni, noqu daulomani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara, au sa na vosota tu ga vakamalua na mosi tu ni yaloqu ena yakavi vinaka nikua. 1996 na yabaki ni nodaru veikilai. Dua na sere ka dau lelevu sara, dau taleitaka. O ratou lagata na turaga, naita, oya na voqa ni delai dokidoki vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Au raica tiko ni sa vo toka qo vei keda e 7 toka ga na miniti meda yacova na iotioti ni aua. Kila ni lelevu sara era, au raica toka qo eso era kerea toka mai, e levu sara na sere ni veikoronivuli. Da kila ni da sa yacova tiko yani qo na noda vanua lomani o Viti na ivi ni sotasota ni Cokes. Kila ni sa converge kece tu mai qo na gonevuli, ratou sa gole mai Lau, Yasayasa Moala, ratou sa gole sara mai Kadavu, era mai Yasawa, mai na Yatu Lomaiviti, mai na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata, ena veikoronivuli e Viti Levu, mai na colo ni vanua, ena veikoronivuli, ena veikoro ni cakacaka. Sa lako tu ga qo na valuvosa, Sa boro vakavinaka sara tu qo na droti ni veikoronivuli, a tekivu me voli tale ga na kena merchandise, dua toka na cap e vei Tata. Tata se buli biu vuli sara ko i Arkes, ko na 1970. Ko na gauna ga ni Coast qo. Qai dau kaci mada ga nona ko vaka me lai vaqaisqais tale tu vata kei iratou na OB, e. Viavia oti sara na suka na qito sa qai lala yani vakasuri na ketena i vale. Gauna toka kina vata kei iratou na gangs mai Bure. Vaka me qaisitaki sara tu o Na vata kei iratou na gonevuli mai BMS se mai ACS beka, e. Qo dua na gauna o ira na tata, na nana era lesu tale mai na gauna sara ga ni vuli, e? E va sara tu ga ya, me vaka e so vaka iratou o Selai qo, ratou vuli toka ga, ratou dau gole ga vaqo na gauna ni qito, a sa veitataunaki ga mai vale, so na gauna qai vosa mada ga yani o Ta. E sa, io, io, I'll meet you there, sa ratou veikau ga va OG, sa ra lako sara, e. Vosa nei Ta e sega tale ni rogoci, o Ta mada ga ni qai dau vagalegale tale ga qai kaci nona. Kedaru dua ga na nodaru taxi, daru lako stadium. O, dau vodo vata yani vata kei iratou na AG, keitou sa gole vata kei iratou na OG, e. Keitou sa gole vata kei iratou na OB. E va tu vaya na camaraderie, e, kei na kaukauwa ni macawa eda sa lako curuma tu qo. So era tukuna daru qai lai sota ga yani na siga Moniti vakadua. So e tukuna ia qarauni sara tiko, au na raici iko tiko na veivanua na lai veiraiyaki tiko kina na matamu Ta. Ta tale ga vaka me ko ga ko vakaraitaka. Ta se biu vuli na 70, na 80, e. Na macawa qo, o Ta, vaka sara tu ga e dua na cauravou. Kila? Clean shave vinaka tu, side cut tu valalai, dua toka na kena cap. Qai mai brace tu yani vata kei iratou na cauravou. Ko ratou tia toso tiko bati ni rara. Ta, man. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa da yacova tale ga mai qo na, oi, sa vo toka vei keda e 2 na miniti me yacova na aua ni 6 na kaloko, 6 me yacova tiko yani ni voleka na 7. Eda veinanumi tiko kina na sere. Vola mai nomuni veinanumi, like, share taka tale tu ga yani na nodatou vatavata. Kakua tale ga ni guilecava, rawa tale ga ni gole na Facebook page, se ni vosota, na YouTube channel. Rawa ni qai sarasara tu kina na veiporokaramu taucoko sa dau vakayacori oti, ka vaka tale ga kina noda porokaramu qo ni oti, rawa ni qai sarasara tale kina na bogi, na gauna ni galala kina, ni qai rai lesu tale tu kina ena nodatou YouTube channel ni Radio Bula Duavata. Vakaraitaka tiko, sa kaukauwa sara tiko na ivaluvosa ena gauna oqo. Sa tukuni tiko e dua na gone lewe ni Kadavu, boletaka na Kadavu, o Kesa, mai na Mahatma Gandhi, levu era vouch-taki koya tiko ni na ditaka tale na nona 100 na mita koula e a rawata ena yabaki sa oti. Ia, ratou tukuna toka ratou na gone yalewa, ratou tereni vakaukauwa tiko mai na Qio Levu Road. Keitou kila ni dua na yabaki vakatovolei sara tu kina na neitou squad na yabaki qo. Baleta neitou head coach sa gole tale ena dua na koronivuli, o Raboi Liku. Levu tale ga na gonevuli mai vei keitou sa ra gole tale na so na koronivuli. Oi, oi, oi. Ia, o ratou vakaraitaka tiko o ratou na cauravou mai Delainakaikai. Dua na old boy se cici sara na 1997. Na tiko tale ga ni qo ina nodra koro vakaturaga mai Bua. Ra vakaraitaka tiko, dua mada e sponsor-taki au. O turaga Weka Sisari Vakasuka, kerei kemudou tiko na RKS Old Boys. Sa dua na ka na nona vakaraica tiko na nodra cici tiko na tacina mai Delainakaikai. Kauti koya lesu tiko na nona vakasama, nona se qete tu na rara levu ya. Kei na nona dau valataki Viti tu mai na 1997. Kauta cake mai gauna qo. Au kila rawa ni se cici tale na wekaqu qo. Vakabula tiko yani nodra koro mai Bua. Vakabauta mai Navakasali, vei Sisari Vakasuka kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka tu yani na nomuni kabani vinaka na Vakasuka Kaba ena yakavi vinaka nikua. Ia, au sa vakaraitaka tiko, ratou tale ga na gonevuli mai Kadavu, na koronivuli e tolu, Richmond, Vunisea kei Yavulu, ratou sa yaco tale ga mai Suva. Au raica na ratou a yaco mai ena vica na siga sa oti. Kevaka au dina, ratou base tiko ena Salvation Army mai Raiwai. O ratou na gonevuli mai na Yasayasa Moala Secondary. Ratou sa tiko tale ga kina, levu tale na veikoronivuli mai na Maritime Zone. Sa ra tiko ena noda koro turaga levu i Suva ena gauna oqo. Ratou mai na Muaira, sa ra na qai sagai ira tu beka mai na siga ni mataka. Ra mai veicili tiko ena vuku ni tolu na siga sotasota oya ni Coca-Cola Games, ka da sa kila vinaka kece tu na kena itukutuku ena gauna oqo. Sa levu tiko na ivaluvosa, au sa vakaraitaka tiko na drotini ni veikoronivuli sa cecebuya tu ena gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara ena tubutubu, dau ni veisusu ena vei Vakanuinui vinaka, ra kerea tiko mai qo o ratou na gangs nei Sisari Vakasuka me laga mada e dua na sere. Au sa vaqo na sere cava? Kerei sara ga mai qo dua na sere ni koronivuli ni Ratu Kadavulevu School. Au vaqo, okay, me dua ga na vanua me datou na tekivu rawa kina. Era dau tukuna ladies first, au vakabauta sa mai vaka ga o ratou kerekere mai liu. Sa na rogoci mada e dua na sere, qo na sere ni koronivuli, oya na Noqu Koronivuli Uasivi. Sere qo, o ni nanumi kece sara tiko yani kina o kemuni na cauravou, na goneyalewa, na tubutubu dau ni veisusu, ena koronivuli vinaka na Ratu Kadavulevu School. Au kila ni kaukauwa sara tiko na tereni ena gauna oqo na squad, vakatalega kina vei kemudou na old boys, kaukauwa sara tiko na veitarotarogitaki tiko na tikiti na gauna oqo. Lagi mai Peritania, Amerika qo, me ra lai sara qito ena noda vanua lomani o Viti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na Noqu Koronivuli o Uasivi, eda na rogoca mada yani ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na nodratou sere ni koronivuli, Ratu Kadavu Level School. Ciri yawa sara ga nodra vakanananu, dua na turaga tuakaqu, qasenivuli Epeli Botena Kadavu, mai na yatu Masela. Brother, au kila ni muru bulabula vinaka tiko na Matayavi Davu. Vakanuinui vinaka tiko yatu ena vuku ni qaravi tavi ena tai ni vuravura mu tiko qari na Matayavi ka. Ia, ra vakaraitaka tale ga mai, sa dede, qai rogoca tale na sere ni koronivuli, ni nodra koronivuli mai Delainakaikai. Au kila ni na so na vaisaisa, ni rogoca tu eso na sere ena yakavi vinaka nikua. Sere tarava, au kila me sa dua mada na nodratou sere. Oya ratou na gone ni vuli, vakarautaki mai na Adi Cakobau School. Sere qo na vakabula mada ga kina vei marama tau, Vasiti Ritova, dua e dau cuqena sara vakalevu, oya na ACS Old Girls e Mereke. Kila ni sa qai vakayacori tiko ga na nodratou Silver Jubilee ni kena marautaki tiko na ika75 ni yabaki ni veiqaravi tiko ni koronivuli na Adi Cakobau School. Sa vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni taucoko sara na goneyalewa, na marama, ex ACS, ena vanua levu qo Mereke, vei kemuni tale ga mai Viti kei na veivanua tale eso. Sere qo me na nomuni, mai vei iratou na caucau ni Delai-na-Kulakula. Adi Cakobau, e? Nomuni sere tale ga na boys ni dau lai vairoiro tu. Ni dau lai va-side-side toka beka kina, e? Oi! Sara qori na nodratou sere na gone yalewa mai na ruku ni veidakuo, ratou laga tiko vei keda na caucau ni Delai na Kulakula. Ko sa vakaraitaka tiko sa noda ua tiko ni veinanumi ena sere, lelevu sara ra kere sere tiko mai na veikoronivuli, me vaka ni sa da namaka tiko yani, vo toka ga e vica na aua me tekivu yani na sotasota levu ni Coca-Cola Games, ena HFC Stadium, ena koro ni qito mai Laucala. Ni oti ga na sere koronivuli RKS mai ACS, sa ratou message sara tiko mai qo e so na gang mai na Suva Grammar School mai Veiuto, e. Kere sere mada, grammar tu ga. Au sa, oi, dua tale beka ga na sere, ai? Au nanuma ga de In the Jungle, The Lion Sleeps Tonight, e. Au sa qai vakaraica, oi, e dua tale ga na sere ratou lagata vei keda na dua na gone lewe ni Namara, vuli tale ga na Suva Grammar School. Ena grammar tu ga ratou dau tukuna tiko. E dua tale ga na tavalequ e ciqi tu i loma ya, o Drickstar, vakatale ga kina vei Mister Green kei Music. Ena yakavi vinaka nikua sere ya, au na nanuma tiko mada ni kina na noqu marama, mataqali Naita, mataqali Tora Bose. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tale ga ena noda vanua lomani o Viti vei Naita Bose. Baci ga lili vakalevu tu beka noqu naita mai Valedaidaiga mai Yawe. Ia sa vakanuinui vinaka tiko ga yani vei kemuni mataqali ena vanua ni qaravi tavi tiko kina mai Mill Valley, ena vanua levu qo California, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na yakavi ni veiqaravi edaidai ena nodatou sala ni kakaburaki vinaka qo, ya na Radio Bula Duavata. O Kiran Sasi, au sega ni macala mada e lako tiko ga mai nona saga tiko koya me mai volitaka tiko beka so na ilavo lasulasu beka vei keda ena yakavi qaravi edaidai. Kiran Sasi, please try next door. Ai ratou dau tukuna ga dua na noqu momo mai Malevani. Hi, Vendu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei brother Joape Tokalauvere. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni sasaga kei na vakavakarau tiko ena vuku ni sotasota levu ni South Pacific Games. Kemudou na gangs mai na hood. Hi, Vendu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ei, brother Epeli, Master, Botena Kadamu ena yatu Masela, bula vinaka, sa moce vakalekaleka. Cevuga Wong, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Malala Gavesi, kei kemuni taucoko sara. Ei, lei. Vei Caroline Wipi, vinaka na nomuni sa loloma bibi tu vei Kiran Sasi kei Vendo. Ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. All my life, it has been grammar for me, e? Wailei, wailei, wailei. A kodro mai na laione. Yes, yes. Dau bula na gonevuli mai na Suva Grammar School, e? All my life, it's been grammar tu ga. It's Miss Deb here, coming with the line. With the line. Here's a little shout out to the Lions of the Pride. The Pride. Yeah, we feeling sassy 'cause we're coming out to shine. Out to shine. If you like this beat, give your boy a high five. All my boys, yeah, in their grey safari. Yeah. They be looking fine, they be looking lovely. Tell me what's for dinner, 'cause I'm feeling hungry. He told me, "Lady, take a seat. We'll be serving all this meat. In this heat, we're having trophies for dinner." OBOG, you're a winner. They be hating from a distance like a sinner. Turn that diva into believer, even better. Have them marching into Judah like grammar tu ga. Like what? All my life it's been grammar tu ga. Yeah. Every day it is grammar tu ga. Tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. All my life it's been grammar tu ga. Every day it is grammar tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. Grammar tu ga. Grammar tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. Pass another lion on the streets, amigo rider. Notorious sound from the seaside. Mana trainer vukubasi vakaciri nomu style. Pasi mai na mana, we gon' take it pretty wild. The Grey Coats General, making it so edible. Chew it up and spit it out, then put it on a pedestal. Make the hot go boom, higher than the moon. Got the squad all vibing to the tune. Step aside, Sarah, for the blue and yellow. Boys getting hype while the ladies staying mellow. They don't know Nato na rara. Flags in the air, Suva grammar tu ga. Grammar tu ga. All my life it's been grammar tu ga. Every day it is grammar tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. All my life it's been grammar tu ga. Every day it is grammar tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. Grammar tu ga. Grammar tu ga. Let me say this, it's grammar tu ga, tu ga, tu ga. All my life. life it's been drama tu ga. When it comes to competition, koya sara ga ya. Everybody chase when the lions set the pace. Break so many records, we about to cop a case. Bright colors, coats, grey in the place. Suva Grammar champs, holla boom, yeah. We do the damage in the dance. No competition, 'cause nobody stand a chance. Make way for the overdue champs. Slygon's here to make a stand with the camp. Whole squad fully amped. Suva Grammar tu ga, tu ga, tu ga. How we champ? Grammar tu ga. Like what? All my life it's been grammar tu ga. Yeah. Every day it is grammar tu ga. Let me say this is grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. All my life it's been grammar tu ga. Every day it is grammar tu ga. Let me say this is grammar tu ga, tu ga, tu ga. Eh, grammar tu ga. Grammar tu ga. Grammar tu ga. Let me say this is grammar tu ga, tu ga, tu ga. Well, hey, all my life it's been grammar tu ga. Sa qai so a gone Daumeke era gone ni grammar. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na gone ni a susu ena dua na gauna mai Veiuto, na kena primary school, yaco sara yani ena Suva Grammar. Well, hey, grey coats, e? Ratou dau vakaciriloloma tale tu na veisavosa kaukauwa ena gauna oqo. Sere ya o ni nanumi taucoko sara tu yani kina na gonevuli Suva Grammar. All my life it's been grammar tu ga, tu ge, tu ge. Sa yawa, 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 yawa. Ia, sa vakaraitaki tale tu ga mai qo ni ratou sa gole cake tale tu ga mai na gonevuli ni Ratu Navula College. Vakaraitaka tiko mai o Marama Weka, Laisiana Tavai. Mu bula vinaka kemuni. Dua na sere, sere kei Nadiko. Me nanumi kina o ira na gonevuli taucoko sara ni Ratu Navula, era sa gole cake tiko mai Suva ena gauna oqo. Kei kemuni taucoko sara o ni gole tiko mai na muaira noda vanua, vakabibi tiko mai Nadi, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e. E rawa se lala. Ratou toso tu mai qo. Vendo. Yep, good to go. Good to go, Nadi. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na ex na Vuluan. Check this out. Io, sa dina sara, ratou mai Nadi, ratou vacuka ga na vuravura, toso tu vakamalua. Eda rawa ni vakila sara tu ga na kena sakure kei na toso ena noda rogoca tiko na sere oya. O Nadi Ko. Oilei, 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 oilei. Ia, sere ya nanumi tiko yani kina, bibi o Bulou Weka, kerea tiko mai na sere oya ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi tiko vei ira na gone vuli oti, kei ira na gone vuli tiko ena Ratu Navula Secondary School ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 6 ena 20 na miniti. Na nodatou sa laki kaburaki vakavuvale Radio Bula Duavata San Francisco ena yakavi ni siga Tusiti edaidai. Au Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi. Vinaka na sema tiko mai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori, na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tiko vei Nasi Iva Batibasaga, vakatalega kina vei vuniwai Elina Veitamana, ena vanua rau qaravi tavi tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina na Radini Vanualawa Vakacegu, Mrs Vatunitu, Vakanuinui vinaka tiko yani na itikotiko vakaturaga mai na Lotulevu, Lotulevu House, mai Malolo, ena yakavi ni veiqaravi, Solevu mai Malolo ya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vakatalega kina na nomuni koro, ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na gonevuli, o ni vakarautaki tiko qo mai Delainamoli na Jasper Williams High School, nuitaki ni totoka tiko na vakavakarau, na gole sobu tale tiko ga mai ena vuku ni kena mai sagai lesu tale, me dau kovei lesu tale oya na bilo ni gone yalewa, nomudou tu, ratou qai mai tauri lesu tale na gone yalewa mai Adi Cakobau School ena vica na yabaki sa oti. Vakanuinui vinaka vei na wekaqu Inoke Qarau, totoka, totoka, sautu tiko na veiqaravi mai Malevani, turaga na gone sau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani. Kei kemuni taucoko sara na vuli oti, o ni qai vakarau lai vuli tiko se o ni sa qai kaya tiko vei nana kei na nomuni ratu, kemuni na gone yalewa, o yau meu sa lai vuli ga ena Jasper Williams High School, e? Dou bula vinaka na gonevuli mai Delainamoli. Io, sa dina sara, au dau nanumi iko tu ga na veiveigauna taucoko sara, kemudou na girls mai Delainamoli, Jasper Williams High School. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni sasaga ni kena ladre lesu tale na icocovi taucoko sara ni vei grades ni gone yalewa me kau lesu tale e Delainamoli, na nomudou sere oya me biligi kemudou tu yani vakamalua ena rara levu mai Laucala, mai vei iratou na Savu ni Delailamai. Au na divert keda tu mada ga, e dua na daulaga sere rogo e Mereke kei na noda vuravura. Qo e turaga yago loaloa, Jamaican American. Da kila vinaka o Jamaica, veivakataki ira tale tu ga na veivanua, veivakataki Viti, era gole kina na Idia. Mai Jamaica era gole tale ga yani me ra lai tei dovu kina o ira na wekada mai Aferika, ra slaves yani na gauna ya, se ra kau vakavesu. O ira na luvedra era sa qai tekivu me ra rogo cake mai. Era qai toso mai na vanua levu o Mereke, e mai takali ena siga vinaka, ena siga nanoa ni vosota. E dua na daulaga sere rogo, ya o Harry Belafonte. E a sucu na turaga qo, o Harry Belafonte, ena imatai ni siga ni vula o Maji, 1927, era mai vakacegu ena tiki ni siga vinaka nikua ni vosota, ni ra sa yabaki 96. Harry Belafonte. Koya e dua na American singer, actor, activist, koya e vakabulabulataka mai vuravura, ena gauna oya, oya na mataqali music qo na calypso, calypso music, levu sara na nona audience, era dau vakasaravi ira mai na 1950, na nodra breakthrough album na turaga o Harry Belafonte, oya na calypso na 1956. So vei keda se yali polea sara ena vuravura qo. Ka ra volitaka rawa kina na yabaki ya e 1 na milioni vakacaca. Ka tukuni, the first by a music artist, a single. First single by a music artist me volitaka e milioni na copies, na gauna oya, na turaga mai leqa na siga vinaka nikua, Harry Belafonte. E levu sara na sere kilai kina, best known song, The Banana Boat Song, Jump in the Sea, Jamaica Farewell, Mary's Boy Child. Dau laga sere ni kosipeli tale ga na turaga qo, ka dau kilai levu ena buturara ni music e Mereke. Lolositaki koya tiko Mereke ena siga vinaka nikua, levu era sa tukuna mai, era volavola mai, era vakauta mai na nodra vola ni lolosi ki vei ira kei na nodra matavuvale. E dua na turaga qo da na raica mada ga yani ena yakavi nikua, e dua na nodra sere era lagata live sara ga. Oya na sere qo, Day-O, The Banana Boat Song. Da vakananuma mada kina na nodra sere. Na turaga qo, kilai levu sara vei keda eda tabaqase cake, era na nau, era na kila vinaka. Oya na nodra lagasere o ira na turaga marama yaga loaloa ena noda vuravura. Ia qo dua na sere mai vei Harry Belafonte. Au sa vakaraitaka, yabaki 96 mai vakacegu nikua ena vanua levu o New York, e Mereke. The Banana Boat Song. Hey-oh. Hey-oh. Daylight come and the war go o'er. Hey! Mi zede, mi zede, mi zede, mi zede, mi zede, oh. Daylight come and war go home. Work all night and a drink a rum. Daylight come and we want go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and we want go home. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and we want go home. Me say, come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and we want go home. Lift six and seven and eight and bunch. Daylight come and we want go home. Me say six and seven and eight and bunch. Daylight come and we want go home. Hey! A ripe banana. Daylight come and me want go home. I the deadly black tarantula. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, and tally me banana. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, and tally me banana. Daylight come and me want go home. Day, me say day, oh. Daylight come and me want go home. Day, me say day, me say day, me say day. Daylight come and me want go home. Six and seven and eight and punch. Daylight come and me want go home. Six and seven and eight and punch. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. He said, come, Mister Tallyman, and tally me banana. Daylight come and me want go home. Hey-oh, hey-oh. Daylight come and me want Daylight come and me want go home. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Harry Belafonte vei keda. Na sere tale ga e dau lelevu sara na veikoronivuli, vakabibi iratou na Marist Brothers High School. Eratou dau cheer-taka vakalevu na sere kilai levu ya nei Harry Belafonte. Day-O, the Banana Boat Song. Mai ka ni rarawa sara ni ra mai vakacegu nikua ni ra sa yabaki 96 na turaga o Harry Belafonte. Sa qai vakacegu yani, sa na qai tu ga mai na sere oya me da qai dau vakananumi ira tu kina na wekada era dau solia tu na nodra bula ena vuku ni noda vakamarautaki tu na lewe i vuravura. Dua ya turaga yago loaloa, kilai levu ena noda vuravura ena vuku ni lagasere. Mai leqa ni yabaki 96 nikua, mai New York City, e New York, e Merika, o Harry Belafonte. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, a vo toka vei keda e 20 na miniti. Dou, sa totolo vata na gauna, e. Me cava tale na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Kila na cava? Me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Bula. Dou sa qai toki mai? Io. Dou bena ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? E ratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo toka vei keda. Vo e 12 na miniti Me yacova saka tale ga vei keda na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, au na vakabula tiko mada ga vei turaga Yanu, taciqu John Drodrolagi, taciqu, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei nomuni marama Fiona kei kemudou taucoko sara na gangs. Dou vakaitavi tiko ena matasere, na nodatou matasere vinaka. Oya na dua. Qo dua na matasigidrigi bula sa kilai levu tiko ena qo. Vakabibi tiko mai Sacramento, ratou sa dau levu toka kina nodratou gig. E dua tale na soqo ni ACS, ratou na vakaitavitaki iratou tiko kina ena dua na gauna lekaleka mai qo, na qai soli tiko yani vei kemuni na kena veivakadeitaki. Oya na kena matata ena veiyakavi taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko mada ga na veitokani John Drodrolagi kei kemudou taucoko sara na itokani ena yakavi ni veiqaravi. Au kila ni sa vovoleka tale tiko ga ni cava tiko na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, da na vakarorogoca oqo e dua na sere ratou lagata vei keda na Ca'au ni Mana e Ului Naviriviri, nanumi iratou tiko kina na matailawalawa na dua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Lutu sobu tu vakamalua vei keda na yakavi. Isa, e vakaciri loloma tale tu na veika taucoko. Bula vinaka Caroline Wipi, Senilaga Kalibiu. Taciqu John Drodrolagi. Isa, nanumi Chicago sara na nodatou dau drigi voli kina, e. Digitaki au e matamu. E cala kece mo vosota. Ka raici ira na luvedaru. Bale mo nanumi au. Sa yawa vei au na bula. Isa na mate sa voleka. Dredre vei au na bula oqo. Luvedaru mo maroroya. Noqu masu mo kalougata. Isa Merei na watiqu. Sereki iko ena galala. Sota ena bula marau. Sa yawa vei au na bula. Isa na mate sa voleka. Dredre vei au na bula oqo. Luvedaru mo maroroya. Dredre vei au na bula oqo. Luvedaru mo maroroya. Turaga kei na gone, wele, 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 wele. Vakacirima tale tu na vakasama, na vakanananu, na sere oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na gauna sa vo sara tu ga vei keda e 4 na miniti me sa 7 na kaloko. Ke baleta sa vakadeitaka vei keda, sa na mai cegu mada na nodatou veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Ke a vakatau tu vei au, ke a tosoi tale tu yani me 70 tale na aua. Ia me vaka ga eda tu ena vanua ni veivakarautaki vaqo, eda sa na cegu mada ena 7 na kaloko, eda na qai mai tekivu tale ena yakavi ni siga ni mataka. Namaka tiko mai na 3 na kaloko ena yakavi eda na mai veitokani vata tale tu kina. Me yacova tale tu yani oya na vica na gauna vata sara ga vaqo ena siga ni mataka. Dua na ka na noqu marautaka na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena veivanua duidui eso. O ni sema toka mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai na noda vanua lomani o Viti, vakanuinui vinaka ena vuku ni nodra vakavakarautaki tiko na gonevuli, vei kemuni na qasenivuli, na Coca-Cola Games, ena Lotulevu Vakaraubuka kei na Vakarauwai ena HFC Bank Stadium. Vei kemuni tale ga na dauniveisusu, ka vakatalega kina vei kemuni na gonevuli na vakaitavi tiko, nanuma vinaka. Kevaka o calata na koula, na siliva, na varasa, sega ni dua na ka levu ya, sa dua na ka levu mada ga nomuni lai vakaitavi, o lai vakaraitaka tu ni tu tale tu ga vei kemuni na taledi, rawa ni na qai vagatara tu ga mai vakamalua ena gauna sa toso tu mai kina na nomu bula tu ena dela ni vuravura oqo. So era sega ni dau rakavi mai koronivuli, era timi ni Viti. So era sega ni dau cici ena Coca-Cola Games, era lai vakaitavi sara ena Olympic Games. E me vaka tu ga vaya na kena, na noda raica na vakaitavi. Kevaka o calata, it's not the end of the world. Kevaka e dua nomu metali, sasagataka vakaukauwa mo na ditaka tale ena yabaki mai qo, se tomana sara yani ena noda matatimi levu ni Viti na athletics, vakatalega kina vakaitavi. Levu sara na gonevuli era lako mai na platform ni Coca-Cola Games, Ratu Banuve Tabakaucoro, Elaina Young sa varau qito tale qo ena matatimi ni Queensland Reds ena rakavi, ena sotava tiko na nodratou matatimi na Drua, ena dua na gauna mai qo, eda rogoca tiko ena irogo. Ka vakatalega kina e levu sara eda rawa ni na talanoataka tu na limataka mai. Na ka ga au via vakadeitaka vei keda ragone ena noda vakaitavi ena Coca-Cola Games. O kila na tekivutaki tiko ena siga ni mataka mai na noda vanua lomani o Viti. E sega soti ni dua na ka kevaka o sega ni rawata na koula, na siliva, na varasa. Ka vinaka mada ga o vakaitavi, o represent-taka nomu koronivuli. Ia, Kevaka kemuni na rawata na metali, e sa vua sara ga nomuni cakacaka vakaukauwa, kila na udolu vakaoba era na osota yani na HFC Stadium ena vuku ni vakasama oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na dinau tale ga kevaka au na sega ni cavuta eso beka na yaca era sa qai vakamoce tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei Bulautau, qo dua na marama ni Namuka mai Macuata. Oya vei Selai Tila, vinaka saka vakalevu, marama tau na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei turaga Yanu John Drodrolagi, kila ni dau marautaka tiko na nomudou na vakarau lai vakatara vei iratou na gonevuli, vuli oti ena Adi Cakobau School mai Stockton. Qo ena vuku ni nodratou watch party ka na vakayacori tiko, au kila sara ga na marama baci biuta vata tiko na vakasama qo ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei marama tau Vasiti Ritova kei kemudou taucoko sara na OGs taucoko ni Adi Cakobau School. Oya na siga Vakaraubuka sara ga qo na vakayacori tiko na nodratou watch party, nodratou na sarava tiko na iotioti ni siga ni soqo, nodratou na gonevuli oti ena Adi Cakobau School mai Stockton. Malo Yanu na veiqaravi tiko na nomudou mata band tale ga na dua. Vakanuinui vinaka vei Max na Ulutegu, dou lagasere tu i liu vei keitou na neitou matasere mai Tavuki, oya na Tegu na Yarabale. Vakatalega kina vei John Batiratu, dou lagasere na Dokidoki, vakatalega kina na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Vakatalega kina vei turaga Yanu, Jone Drodrolagi, eratou na dou lagasere na Yanu Brothers, kei na nodra matasere ga ena veigauna taucoko sara. Vakanuinui vinaka vei iratou na duo band ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na mai coki kea na icoco ni veiqaravi. Dua na ka na noqu marautaka na qaravi kemuni ena yakavi vinaka nikua. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Me yacova na gauna ka tarava. Ni sa vakacegu vinaka, maroroi saka tiko na bula. Ni sa tei moce saka taumada, e. Sa